Felis anochi. Felis anochi pa un i tur. Nos tei un bia mas. Awe nochi pa nos por um, ranka sali ku un mensahe tremendo. Spero ku tur hende tin un dushi dia we. Den kompania di Jesus. Uh, dus awe nochi mi kier a wak si nos Lumar Genis tambe ta on. Asina ei nos por ranka sali. Ey mi ruman Steven, felis anochi. Felis anochi na tur nos rumannan tambe ku ta huntu ku nos via Zoom aki. Pa mi ta un placer y un privilegio ku nos por reuni awe un djadumingu mas kaminda nos ta bai studia Dios su palabra, nos ta bai medita riba temanan sumamente importante Foral p'e tempu ku nos ta bibando den dje aki. I manera nos sa kaba, òf algun di nos rumannan, siman pasá nos a kuminsá ku un tema. Nos a kuminsá ku e tema di e mensahe dje tres angelnan. Antombra awe nos ta sigui den e di dos lès, kaminda nos ta bai sigui abordá un tiki mas profundo den e mensahe di e tres angelnan. Ke men di mi rumannan, Ta ta pendiente, focus, mientras ku nos ta presentá e tema, hasi orashon pa asina ku Dios por habri nos mentenan i ku nos por presentá e tema aki ku klaridat, guiá pa e Spiritu Santu. Steven, Yes. e spasio ta pa Amen. bo, mi ruman. Dios bendishoná bo. Bo tambe. Dal bai. Bo tambe. Mi stem ta zona mas mihó, eh? Sí, e ta zona mas mihó, sí. Se vamos a poner un otro mic. Ok, tremendo. Bueno, ahora que nos reza, Tata di amor, nos te yama danki, Señor, pa e anochi aki, Señor, ku nos por studia bo palabra. Tata di amor, tur otro rumannan ku no a logra subi ainda, laga ku nan tambe por klik drenta, asina ku e mensahe aki, Tata, por toka kada persona, Señor, ku ta den e Zoom meeting aki, den e cel online aki. P'esei inspirá mi tambe, Ergenius tambe, mientras nos ta bai habri bo palabra i nos ta drenta den bo estudio. Dirigí nos for di komienso te na final, ku e mensahe aki por ta loud and clear, kla i raspá, pa kada un di nos por komprondé lokual ku abo ke bisa nos. Nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Ok, Sí, mi ta kere awe nos podisé ta bo bai tin wak kontinuá. bo internet un tiki. Amo a mira wei ke ta ta pega mientras tanto bo ta ta hasi orashon. Ok, nee, wara, mi hala un tiki mas serka di e, e internet aki. Juist. Yes, ok, tremendo. Sí. Bueno, nos ta bai kontinuá e ora ei avenochi ku e di dos parti, di dos tema. Siman pasá nos a papia di e sekuensia, nos tur ta kòrda e sekuensia di e, e no, siman pasá nos a papia di e evangelio, eigenlijk ku no ta kambia. Nos ta kòrda, dus fo'i Génesis te Revelashon ta e mes un evangelio ta keda. Nos a kuia tambe Galationan unu pa prueba ku Pablo ta siña ku si un hende prediká un otro evangelio, Eigenlijk e ora ei e ta bou di un maldishon, di otro palabra, e e no ta presentando un mensahe ku ta salba, sino un mensahe mas bien ku finalmente ta bai hiba na e kaminda di morto, esta morto eterno. Ta p'esei awe komo pueblo, lokual ku nos mester deseá ta kiko? E evangelio berdadero, e evangelio di reino, e evangelio ku tin e poder pa salba. Ok, awor ta tin un tema den e seri aki ku mi kier a touch, pero mañan mi tòg di di un manera of otro mi no por present'é awe, mi tin ku presentá esaki promé ku nos bai den e otro tema. Dus stay tuned pa e siguiente. So e siguiente ta bai ta kandela kandela. Ok. Awor, e ta mustra nos aki nanan, awenochi, um, e mensahe, of mihó bisa asinki, um, e ta un evangelio eterno, lokual ku nos ta bezig ta deal kuné, un mensahe ku ta wòrdu prediká promé, eigenlijk. ku Dios bai derama eigenlijk e shete último plaganan promé ku e marka dje bestia, tur esakinan Dios ta manda un atvertensia. Ok, anto e bia aki nos ta bai para ketu e ora ei na kiko e mensahe aki ta hasi i dikon e ta den e sekuensia ku e ta i dikon e no por bai bruá den otro. Ok, laga nos sali ku e Romanonan unu, dieseis te ku diesshete un ratu pa pone un base i nos ta terminá ku e mesun versíkulo aki. Ok, Romano unu, dieseis te ku diesshete. Suake, ta ku Arkeini? Juist, mi tine. Ok, tremendo. E palabra di Dios ta bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiu promé i tambe pa e griego. Pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe, manera ta pará skibí, Ma e hende hustu lo biba pa medio di fe. Yes, tremendo. Dus e evangelio ku nos ta papia di dje aki, papiando dje mensahe di e tres angelnan, ta un evangelio swak e ta, Argenis? No, Bijbel ta bisa e poder di Dios esaki ta. Poder di Dios. Kame eigenlijk e ora ei, e mensahe ta un mensahe ku ta transformando e ora ei, Argenis. Claro. Un ta un mensahe ku ora bo skuch'é bo ta bai i keda meun ko. No. Ok, dus e ora ei nan nos ta awe nochi. Esei ta nos base i ku esei nos ta bai terminá tambe. Ok, awo, segun ku nos ta bai avansá awo aki, nos ta bai den Promé Korintionan dieskuater 33. Promé Korintio 14, 33. Nos ta bai wak algu sumamente im. Ki mi a bisa hoy? Promé Korintio, sí, 14, 33. Yes. Tremendo teksto. Aha, ke di? E ta bisa pasobra Dios no ta un Dios di konfushon, sino di pas. Juist. Ke men di Dios eigenlijk, of den otro version di bisa, Dios ta un Dios di ordu. Dios no ta un Dios di confusion. Ke men Dios su structura, su forma di haci cos ta den un ordu, ta den un secuencia, ta den un forma. Dios no ta traha bruá. Nos a capta, rumannan? Dios, tene esaki den mente awenochi, Dios no ta traha bruá. Ok. Dus Dios ta traha den un orden. Anto e ta bisa e no por bula di un, dus van de hak naar de tak, di un taki bai otro. Pues, den otro palabra, tur ku kier prediká e mensahe di e di dos angel, e di tres angel, uniendo ku e di kuater angel, mester pasa den eksperensia di kiko? E promé angel. Notabel ta, mi rumannan, ku hopi hende ta bula tin bia e promé angel pa prediká di dos, di tres, uni ke di kuater. Nan ta bula e promé. Tawe nochi nos ta bai wak dikon Eigenlijk hende ta bula e promé. Por tabata bisa mi Steven, pero no. Hende no sa bula e promé angel. Un beki nos ta bai wak kiko ta lokual ku mi ke mi. Ban analisá e promé angel un ratu, versíkulo shete. Nos ta bai kohe versíkulo shete di Revelashon dieskuater. Nos ta bai analisá un ratu e promé angel. E ta bisa e ora ei, versíkulo shete, el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Oke, kuantu punto tin aki den di e promé angel aki, versíkulo shete? Kuantu kos importante tin? Teme Dios, esei ta unu. E di dos, kiko ta? Dun'é gloria. E di tres, kiko ta? E ora di su huisio. I e di kuater ta kiko? Adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Kuater punto importante di kual nos mester tene kuenta kuné den e mensahe di e promé angel. Oke. Pues e angel ta bes un yamada. Dramátiko na e mundu, pero unda e ta kuminsá? Unda e promé angel ta kuminsá? E ta kuminsá na e iglesia katóliko, pentekostal, Testigu di Jehova, unda e ta kuminsá? Unda e mensahe ta kuminsá? Siman pasá nos ta toka esei. E pueblo. Unda ta kuminsá? Kua ta? Ke pueblo. E ta kuminsá ku e pueblo di Dios promé. Kas di Israel. E kas di Israel promé. Nos kòrda, segun mi ta Hechosnan unu ocho, si mi ntera? Laga nos ban wak. Hechosnan unu, segun mi unu ocho e ta asi. Ke ta bisa? Ke tekst ta bisa? Si, dale numa. E nan mester ta no unu ocho. Sí, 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 unu ocho E ta bisa, Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigu na Herusalèm i na henter Hudea i Samaria i te na e parti mas angelá di mundu. Yes. Te men unda ta kuminsá yora ento Argenis? Ate ta bis'é, e ta bis'é, Boso lo ta mi testigu. Juist. Ora ke papia ku boso, ta ku su pueblo e ta papiando, pasobra ta nan tin ku hiba e evangelio. Korekto, ke men e ta kuminsá na Jerusalem. Juist. Despues bai Judea, Samaria i tene partinan mas alehá di mundu. Ke men e ta kuminsá promé den kòrtiku, e sirkel, e ta kuminsá e sirkel, despues tiki tiki e sirkel ta habri bira mas grandi. Entonces e ta Kuminsá tin un otro kaminda mas, e ta bisa tambe e e e promé, eigen nos ta resia tambe, laga mi wak Ezekiel nuebe, no? Laga nos kohe Ezekiel nuebe. Ezekiel nuebe, mi wak ku ta sinku, ta kuater e tabata ta. Ok, sinku, kuater e ta. Dale no. E ta bisa, I Señor a bis'é, Pasa duars dor di e stat i duars dor di Herusalèm, i pone un señal riba frenta di e hòmbernan ku ta suspirá i keha pa motibu di tur e abominashonnan ku ta wòrdu hasí den dje. Yes. Tambe nos a ripará e ora ei nunka e ta papia ku mi bisando pasa duars dor di Samaria, prediká promé na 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 otro pais, lugá. No, semper na unda promé? E kas di Dios. Juist. Ok, tene esei na mente. Dus Jerusalem promé, e pueblo di Dios promé. Ok. Awor ban wak awor, nos ta bai wak un un ehèmpel awenochi awor. Dos Reinan 20, versíkulo 1 te 12. Dos Reinan 20, 1 te 12. Nos ta bai, nos ta bai analisá un kaso awenochi. Dos Reinan, sa bisa hoy, 20, 20. versíkulo 1 te 12. Ok. E ta bisa, Den e dianan ei Ezekias a bira malu pa muri. I profeta Isaías, yu hòmber di Amos, a bin serka dje i a bis'é, Asina señor ta bisa, Regla e asuntunan di bo kas, pasobra bo ta bai muri i bo no ta keda biba. E ora ei el a bira su kara pa muraya i a hasi orashon na señor, bisando, Mi ta roga bo, o señor, kòrda awor kon mi a kana bo dilanti den bèrdat i ku henter mi kurason, i a hasi loke ta bon den bo bista. I Ezekias a yora amargamente. I a sosodé ku promé ku Isaías a sali for di e plenchi meimei, e palabra di señor a yega na dje bisando. Oké, ta bon. Want einan Ha. ta bula bai 12. Oké, Nos ta gana un tiki 12 ta tempu. bisa, Na e tempu ei, Merodak Baladan, un yu hòmber di Baladan, rei di Babilonia, a manda kartanan i un regalo pa Isakias pasobra el a tende ku Isakias tabata malu. Ok, tremendo, ok. Dus awor nos tin Ezekias, anto nos tin final nos ta resa na 12, rei di ken e tabata ta? Babilonia. Babilonia, ok. Ezekias tabata ken? Ok? Lider di mi pueblo. Versículo 5 ta bisa, bai bek i bisa Ezekias, lider di mi pueblo. Ke men, Ezekias, pueblo di Dios? Ok, djaya banda ken e ta topa ku ne versíkulo 12? Rei di Babilonia. Babilonia. Juist. Ke men nos tin e pueblo, nos tin Babilonia. Ok, e ora ei, nos ta mira e ora ei, esei den mente, Laat mi pone asina aki, ora ku rei di Babilonia bini, kiko Ezekias a hasi? Versíkulo 13. Vamos ku e 13 tambe ora. I Ezekias a skucha nan i a mustra nan henter su kas di tesoro, e plata i e oro, e spesereinan i e zeta presioso, su kas di arma i tur loke a wòrdu hañá den su lugánan di warda tesoro. No tabata tin nada den su kas ni den henter su dominio ku Ezekias no a mustra nan. Ok, e kos di mas importante mi a mustra nan. El a usa na e parti pafó, ah, e kosnan ke tin, pero wak awo, wak kiko Wak kiko e profeta Isaías ta puntr'é awor, versíkulo 14. E ora ei profeta Isaías a bin serka rei Ezekias i a puntr'é, Kiko e hòmbernan aki a bisa, i for di unda nan a bin serka bo? I Ezekias a kontestá, Nan a bin for di un tera leu, for di Babilonia. Yes, atrobe. Dus nos sa awor sigur ku ta Babilonia. Anto Ezekias awor ku tabata malu serka di muri, Dios a bisa un kos hopi importante. Ki Dios a bisa atrobe? Pone bo kas kon na òrdu. Pasobra bo ta bai muri. Ok? Grasia ta bai, bo ta bai muri. Dus bo kas mester ta na òrdu. Awor, en bes di awor, finalmente ora Dios a kur'é, en bes di e duna Dios gloria, ke el a hasi? El a bai mustra nan e, el a bai, e no a sentra bèk riba Dios. So e Babilonia nan a bin. Awor nos ta bai wak e kiko mi ke men den mas detaye. Ok. E ora ei, kiko Dios a hasi promé? Laga nos ku esaki, Dios a manda un atvertensia p'e rei promé, atrobe, pueblo di Dios. El a manda un atvertensia p'e pueblo di Dios promé ku Babilonia bin. Ok. Awor, ban promé Pedro 4 17, djis pa nos konfirmá lokual ku nos a bisa hoy. Promé Pedro 4 17. E mensahe ta bin promé, e atvertensia ta bin promé pa pone nos kas na òrdu. Promé Pedro 4 17. E ta bisa, Pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku e hendenan di e kas di Dios, i si e kuminsá ku nos promé, Kiko lo ta e resultado pa esnan ku no ta obedesé e evangelio di Dios? Yes. Bo a mir'é? Dus pa e rason ei, Ezekias, meskos ku nos awe mester pone nos kiko? Nos kasnan personal na òrdu promé. Promé ku nos por prediká e di dos, e di tres i uni den e di kuater angel, kiko mester ta na òrdu promé? Israel was a kapte. Nos kas. Paso kon mi ta hasi wa? Nos a mira ehempel di Ezekias. E tabata bon bon, e tabata un ku Babilonia. Paso e ta tin problema ku Babilonia. Ma mire, el a mustra nan tur kos di su kas. E nan ta grita un rato den background, so nan ta wou wegi bala. Ok, nos si ta kontinuá den e palabra. Ok, dus e kas di Dios mester wòrdu, nos kas personal mester wòrdu poné na òrdu. Ok, dus kiko Beibel ta bisa nos awe ku nos kas tambe ta representá? Laga nos wak Mateo 12 rápidamente, versíkulo 43 te 44. Awe nos ta bai studia un otro aspekto dje mensahe di e tres angelnan. Mateo 12, 43 te 44, sí. E ta bisa, Awor, ora ku e spiritu impuru sali for di un hende, e ta pasa dor di lugánan seku buskando sosiegu, i e no ta haña sosiegu. E ora ei e ta bisa, Lo mi bolbe na mi kas, for di kaminda mi a sali. I ora ku e bin, e ta haña e kas bashí, barí i tur na òrdu. E ora ei e ta bai i ta biba huntu ku E ta bai i hiba huntu kuné shete otro spiritu mas malbado kuné, i nan ta drenta paden i ta keda biba einan. I e último estado di e hende ei ta bai bira pió ku esun promé. Asina lo ta tambe ku e generashon malbado aki. Mire, ke men di, di otro palabra, Ezekias mester a mustra nan ken? Ken Ezekias mester a mustra nan? Hesus. Nan mire, ora nan a bin pa wak kon a bai kuné, pasobra nan a tende ke tabata malu, e mester a mustra nan Hesus. Pero ora ku nan a bin, en bes di nan haña Hesus, nan haña algu otro den su kas. E no tabata un ehèmpel, e no tabata un voorbeeld di unu ku Kristu ta biba den dje. Ta p'esei Dios a sali bis'é, Pone bo kas na òrdu. Ken a bin atrobe? E babilónikonan. E mensahe di e di dos, e di tres angel ta kontra Babilonia. Babilonia tin ku kai. Pero si mi ta eens ku Babilonia, si mi ta un ku Babilonia, anto e ora ei kon mi ta hasi prediká kontra dje pikánan ku ta tuma lugá eiden? Nos a kapt'é así? Nos a kapt'é? Oké. Dus e ora ei ta notabel ku e kas akinanan ta representá nos bida. Pasobra diabel no ta bini den un kas físiko, e tin mester dje. E kas ku e ta e ta papia di dje den Mateo 12 ta nos bida. E ta bin wak ku Hesus ta den e bida. Anto si Hesus no tin den, kuantu e ta bai yama? Shete otro, mas pió. Ok, ban wak awor. Nos señor nos ta bai wak algu hopi importante awenochi den Huesnan capítulo 7, versículo 1 te ku 9. Esaki ta bai ta hopi importante, tuma nota di dje, Huesnan 7, 1 te ku 9, nos mester les'é. Ban wak, ban wak kiko Dios ta pone, of kon Dios ta pone tur kos den òrdu promé ku e mensahe por zona. Ban wak e. Bo tin e kaba, mi brother? Ora mi. Huesnan 7, versíkulo 1 te ku 9. Ora mi, so huesnan ta despues, ora mi. Hues. Kon mi me tin Ok, mi tin, mi tin, huesnan 7, no? Sí. Versíkulo? 1 te ku 9. 1 te ku 9. Yes. Ma e yunan di Israel tabata infiel enkuanto e kosnan ku tabata bou di maldishon, pasobra Akan, yu hòmber di Karmi, yu hòmber, ablief? Wes me bo di, no? E, no. Mi ta na Josué ki amo. Wes, wes shete. Um, net un, un buki promé ku nemo kuminsá lesa. Sí. Ok, wes nan shete. Wo si mi tine. Ok. Ok. Tremendo. E ta bisa e ora ei Jerobal, esta Gedeon, i henter e pueblo ku tabata ta huntu kuné a lanta trempan i a kampa banda di e fuente di Harod. I e kampamentu di Madian tabata ta keda pa nort di nan, banda di e seru di Moré den e vaye. I señor a bisa Gedeon, E hendenan ku ta huntu ku bo ta muchu hopi pa mi entregá Madian den nan man. Pa Israel no gaba, bisando, Mi mes poder a libra mi. P'esei anto, bin, proklamá pa e hendenan ta tende, bisando, Ken ku tin miedu i ta tembla, lag'é bolbe i bandoná seru Galad. Asina, asina binti, 22.000 hende a bolbe, ma 10.000 a keda. E ora ei Señor a bisa Gedeon, Ainda e hendenan ta muchu hopi. Hiba nan na e awa i ayanan lo mi tèst nan pa bo. P'esei lo ta asina ku esun di kual mi bisa bo, Esun aki lo bai ku bo, e lo bai ku bo, ma tur esnan di kual mi bisa bo, Esun aki lo no bai ku bo, e lo no bai. Asina el a hiba e pueblo na e awa. I señor a bisa Gedeon, Separá tur esnan ku ta bebe awa ku nan lenga, manera kachó ta hasi, for di tur esnan ku ta hinka rudia pa bebe awa. Hòmbu. Awor e kantidat di esnan ku a bebe awa manera kachó ku nan man na nan boka tabata 300 hòmber, ma tur e restu di e hendenan a hinka rudia pa bebe awa. I señor a bisa Gideon, Ku e 300 hòmbernan ku a bebe awa manera kachó ta hasi, lo mi libra boso, i lo mi entregá e madianitanan den boso man. P'esei, laga tur e otro hendenan bai, kada hòmber pa su mes, pa su kas. Te nan òf te na nuebe? Te na nuebe. Te na nuebe, ok. Ocho. Asina e treshen hòmbernan a kohe e provishonnan di e hendenan i nan trompètnan den nan man. I Gedeon a manda tur e hòmbernan di Israel bai, kada un pa su tènt. Ma a keda, ma a keda ku e treshen hòmbernan. I kampamentu di Madian tabata ta den e vaye, bou di kaminda Gedeon tabata ta. Awor e mesun anochi ei Señor a bis'é, Lanta, baha bai kontra e kampamentu, pasobra mi a entreg'é den bo man. Yes. Ok, ban analisá awor loke nos a lesa aki, Argenis. Aha. Nos ta bai analis'é. Ok, ke men kuantu hende Dios a kuminsá kuné? Ok, Dios a kuminsá ku kiko? 32 mil hende ta tin, tòg? Pero Dios a manda kuantu hende kas? Ha? 22 mil hende a bolbe, no ta bèrdat? Ok, esei ta versíkulo 3. Kuantu a keda ora 23 mil a bolbe? 10 mil. 10 mil, 10 mil a keda. Ok, awor Dios a bisa wak, si mi bai un tiki mas promé, versíkulo 2, wak, kòrda bon ki nos a lesa den Romano 1. Evangelio di Dios ta kiko? E poder. Poder di Dios pa salba. Ok. Awor, den versíkulo 2, e ta bisa den aki, pa Israel no gaba, bisando mi mes poder a libra mi, p'esei Dios mester baha e kantidat. Juist. Ba mira, pa e hende no tuma gloria pa su mes bisa ta mi. Ta mi kiko ta mi a logra su Zacarías 4:6 ke ta bisa? Zacarías 4:6 ta bisa, no ta pa medio di forsa, Ni pa medio di poder, poder, sino pa medio di mi, mi spiritu. Mi spiritu. Juist. Ke men di, punto numero 1 ta, Dios ta bai bringa e bataya. Pero, e otro punto ta awo, dikon Dios mester a baha, baha, baha? Ban wak awo, versíkulo 4 atrobe. E ta bisa, e ora e Señor a bisa Gideon, asina e nan ta muchu hopi, hiba nan na e awa i aya nan kiko nan lo hasi, ki Dios lo Lo mi hasi. test nan pa bo. Juist. Lo mi pone nan na prueba. Sí, promé ku nan bai bataya nan mester pasa kiko? Un tèst. Ta mir'é? Ok, kòrda bo, nos ta den un bataya spiritual. Efesionan kapítulo 6 versíkulo 2, e ta bisa nos guera no ta kontra karni i sanger, nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e potestatnan den altura. Ok? Dus nos ta den un bataya, nos ta den un guera spiritual. Cósmico. Awor, sí, nan mester wòrdu di tèst. Ok, awor, un ta basta, pasobra fo'i dje 10 mil, Dios a manda un par kas atrobe. Pero awor, laat mi hasi bo e pregunta asina aki, Argenis. Kon kachó ta bebe awa? Kon ta bebe awa? Ku su lenga, no? Sa ke ta saka bou bebe awa. Sí, pero segun ke ta bebe awa ku su lenga, ki su wowo? Su wowo ta wak ei riba, su wowo ta vigilá, no? Juist. Ta mir'é? Dus no ta wak e hendenan aki ku ta bebe awa manera kachó, no ta por nada Dios a bisa esnan manera kachó. Wak awor, Promé Pedro, djis keda einan, Promé Pedro 5:8, nos ta bin bek riba wesnan. Wak e ta bisa, Sea sorbio, sea alerta, Promé Pedro 5:8. Boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Tabata kòrda ora Hesus tabata den Getsemani, ke el a bisa e hendenan, Boso no por a keda kiko? Un ratu huntu ku mi i vigilá. Vigilá, hasi orashon. Juist, ke men esnan ku ta bebe awa mene kachó ta esnan ku ta tin wowo habrí, esnan ku ta vigilá, no ta esnan ku ta sinta ketu. Bo ta mira e verschil? Ok. Awo, i Señor a bisa bo, Ma tur e restunan, versíkulo 6 ku esnan 7, ma tur e restu di e hendenan ku a hinka rudia pa bebe awa, Señor a bisa Gideon ku e 300 hòmbernan ku a bebe awa manera kachó, awa manera kachó, ta hasi, lo mi libra boso. P'esei el a entregá mediaditanan den boso man, p'esei laga tur e otro hendenan bai, kier kada hòmber pa su kas. 300 a keda segun versíkulo 7. Wak awor. Nos ta mira pantaya, tòg? Dus, ta tin 32.000 hende. El a baha. Ok, versíkulo 6 ta bisa tabata 300 hòmber. Versíkulo 7, el a manda tur e sobranan pa su kas. Versíkulo 8, 300. Dus, den otro palabra, 2900 hòmber a bai kas i ken a keda awor? Un remanente. Sa mire? Un remanente di 300 hòmber. Esaki no ta bisa nos algu, Argenis? No. Nos ta mira ku eigenlijk Dios no ta bai ke mayoria. E nan hopi biaha bo sa sifra mi ta splika e kos ei. Pasobra hopi biaha nos tin e tendensia di bisa òf hopi biaha nos ta mira riba e gran mayoria. Ora bo mira un masa grandi bo ta bisa no hendenan aki nan sigur sigur nan tin rason paso tur ta kita na rèks. Òf tur ta kita na links ta nifiká ku tur ta kita na links ta ai e kos ta. Di bèrdat? Anto manera bo a kuminsá e intro aki ku bo a kuminsá kuné ta fasinante, ta impreshonante dikon? Paso aki nos ta mira poder divino ta resaltá semper. E poder di Dios ta bin dilanti semper. Anto hopi bia mi a bisa den mi estudionan tambe, nunka Dios, si bo mira den historia bíbliko, nunka Dios tabata un Dios di mayoria. Semper, semper e tabata un Dios di minoria. Anto el a kuminsá na e e e historia di humanidat i ta bai terminá tambe mesun kos bèk. Pasobra Beibel ta bisa bo ta un restante ta keda. No berdad? Romano 9, 27 mi ke sa ta bisa clara, claramente ku hendenan ku ta bai perdí ta manera pipí di laman, manera santu di laman. Ta nifiká ku ta hopi i ta un grupo chikí ta salba i ta terminá e obra tambe. Juist, juist. Pasobra dikon hanchu t'e kaminda ku ta hiba na perdishon, pero smal t'e kaminda ku final ta hiba na salbashon. Poko ta esnan ku ta skohe. Poko ta esnan, te mente minoria, e restante, e remanente ta esnan ku ta skohe. Awor, dikon mi ta trese e parti aki? Pasobra e mensahe di e tres angel no ta un mensahe di kaminda hanchu. Nos ta kapt'é? Ta un mensahe di kaminda smal. Pero ta e mensahe aki ta esun ku ta salba. Ke men wak, segun ku nos ta drenta den e mensahe, aseptá e mensahe, no verwagt ku e mensahe aki ta un di prosperidat. Ah? Ta un mensahe di ora bo apsept'é, bo ta haña kasá, ora bo apsept'é, bo ta haña trabou, ora bo apsept'é, Dios ta kura bo di kiko. Eseinan Dios mes ta mira si bo mes dje si òf no. Pero e mensahe no ta kuent di haña kos. E mensahe ta kuent di salbashon. Manera Mateo 6, 33 ta bisa, Buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur sobrá kos lo wòrdu añadí na bo. Dios sa kiko ami ku bo mester. Bo comprende? Ok. Awor, e ta bisa awor, Dios a kompletá awor, Genis, rumannan, Dios a kompletá su grupo speshal awor, e 300 hòmbernan, e remanente fiel, esnan ku ta bebe awa manera kachó, di otro palabra, esnan ku ta resa i vigilá. Ok? E ta bisa e remanente fiel awor, e ta manda nan pa prediká e mensahe final, este mensahe di e tres angelnan, pasobra dikon no ta ken ku ta por prediká e mensahe aki, tantu den palabra komo ehèmpel. Ta p'esei 2900 hòmber mester a bai kas. Pasobra nan no por a prediká e mensahe aki. Nos ta bai mira un beki. Pasobra ta bisa mi, Steven, pero un ta guera nan a bai. No tin niun mensahe tres angel den e historia di huesnan. Wèl, nos ta bai mira un beki. Ban ku mi promé Mateo 24, 14. Mateo 24, 14. Sí. Tremendo pa nos bai para ketu riba dje. Kon evangelio lo wòrdu prediká? Hesus a bisa, I e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei e fin lo yega. Ok. Dus e ta wòrdu prediká komo un testimonio. No tur be e hendenan lo be aseptá. Nos a nos a studia e siman pasá den Romano 10, tòg? Te mi ta bisa bo ken a kere nos mensahe. Juist. No a mir'é? Ok. Dus no tur hende lo apseptá, pero sí e lo sirbi komo kiko? Testimonio. Awor, ban bèk ku mi un ratu Romano na na Huesnan 7. Awor nos ta bai mira e tres angel den e mensahe di Gedeon. Ban awor, Huesnan 7, nos ta bai bèk. Huesnan 7, versíkulo 16 awor te ku 25. Ban wak e. Bo tin e, mi ruman? Ora. Sí. Mester a bisa bo ta un sinta net man di dje. Net mi ta tin un un dje plachi na hinka den dje. Ok, mi tin aki. Huesnan 7 bèk. Ok, 16 te ku, wanneer nos a bisa hoy, 25. Ok, nos ta kuminsá na 16, nos ta lesa te ku 25. Yes. Ok. E ta bisa, I el a parti e treshen hòmbernan den tres grupo, i el a duna nan tur tròmpèt kan i kanika bashí den nan man, ku flambeu den e kanikanan. Yes. Para ke tene detayesnan, mi rumannan. Yes. E ta sigui bisa, i el a bisa nan, Wak mi a hasi meskos, i mira, ora mi yega na rant di e kampamentu, hasi meskos ku mi. Ora ku ami i tur esnan ku ta huntu ku mi supla trompèt, boso tambe supla supla trompèt tur rònt di e kampamentu i bisa, Pa señor i pa Gedeon! I asina Gedeon i e shen hòmbernan ku tabata huntu kuné a yega na rant di e kampamentu na kuminsamentu di e di dos warda. Ora nan a kaba di kambia warda, i nan a supla e tròmpètnan i a dal e kanikanan ku nan tabata tin den nan man kibra, Ora ku e tres gruponan a supla e trompètnan i a kibra e kanikanan, nan a tene e flambeunan den nan man robes i e trompètnan den nan man drechi kla pa supla, i a grita, Un spada pa señor i un spada pa Gedeon! I kada un tabata ta pará na su lugá na su lugá rònt di e kampamentu, i henter e ehérsito tabata kore ta grita segun nan tabata hui. I ora nan a supla i ora nan a supla e treshen tròmpètnan, señor a pone spada di esun kontra e otro den henter e ehérsito, i e ehérsito a hui bai te na Bètsita, den direkshon di Zer Rera, te na e frontera di Abel-Mehola, banda di Tabat. Ok, e ta bon. Ha. Dus, kiko nos a mira aki na rumannan? El a parti e 300 hòmbernan den kuantu grupo? Nos a mir'é? Den tres grupo. A mir'é? I Tur e tres gruponan tabata den kiko? Trompet. Keme aki nos ta mira rumannan e mesun prinsipio di e tres angelnan. Pasobra na final versíkulo 25 ki nan hasi awor? Ora ku nan a nan a parti den tres i a supla e tres trompet, ken nan a kapturá? Vers 25. I nan a kapturá e dos lidernan di Madian, Oreb i Zeeb. I nan a mata Oreb na e baranka di Oreb, i nan a mata Zeeb na e baki di pèrs wendrùif di Zeeb. ora nan tabata ta persiguí Madian. I for di e otro banda di Jordan nan a trese e kabesnan di Oreb i Zib pa Gedeon. Ok, ok, laat ons wanta nan. Ke men, den otro palabra, Argenis, nos ta mira ku Dios a pone un, el, el, el a kuminsá hinka tur kos den un òrdu. E mester a separá promé. Separá, klaro, no. El a parti e grupo den tres. Den tres. Anto e tresnan aki mester a supla e trompèt. Pero promé ku el a parti nan, ke mester a hasi? Separá karné for di kabritu. A mir'é? E mester a trese un remanente fiel promé. Anto ku e remanente fiel aki el a presentá e mensahe di e tres angelnan. A mira ku no ta tur hende por risibié. Nos a mira ku no ta tur hende por predik'é i finalmente e mensahe aki lo derotá e enemigo ku ta Babilonia, ku eigenlijk finalmente diabel ta kabesante di dje. Pero e tin ku pone nos règt promé. Dios ta un Dios di òrdu. Bo ta mira ei? Dios no ta traha kon ku ta. Pues e enemigunan a keda bashá abou dilanti di e treshen hòmbernan fiel ku a wòrdu partí den tres grupo i a supla e trompètnan dunando e trompètnan aki e zonido korekto. Awor si e ta klaro, rumannan, nos a komprondé kiko Dios ta bisando nos akinan. E mensahe di e promé angel ta un eksperensia. Bo a mira i bebe awa manera kachó. Un eksperensia ku nos tin ku pasa den promé ku Babilonia wòrdu tumbá, tantu na nivel personal den nos mente komo den forma, nos bisa, kon mi por bisa el? Dus lokual ku nos ta mira kon e ta bai kai. Dus e tin un kai personal promé pa nos i kaba Babilonia literal, Babilonia spiritual eigenlijk, ta bai dal abou tambe. Pero si e no kai spiri, kai pa nos personal promé i nos tambe ta bai kai huntu kuné ora e bòrdu bashá abou. So nos ta pertenesé na dje, no? Juist. Korekto. Ta p'esei e di kuater angel ta yama pa sali afó. No keda den. Nos tin ku sali. P'esei wak Dios ta mustra nos bes tras bes eigenlijk. Ta grita hopi aki den. Sí, bes tras bes eigenlijk Dios ta mustra nos ku Dios ta sakando un remanente. Awor, nos no a kaba pasobra Revelashon 18, 20 te ku 21 ta bai mustra nos ku si nos keda fiel, ku nos ta pertenesé na remanente fiel, tin algu ku nos ta bai mira pasa. Revelashon 18, 4 te ku 5. Laga nos kohe. Ke mi tine. Sí. E ta bisa, I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Pasobra su pikánan a montoná yega te na shelu i Dios a kòrda su inikidatnan. Ok. Dus eigenlijk si nos wak bon yera ei Argenis, un dje motibu prinsipal dikon Babilonia tin ku kai ta pakiko yera ento? Hm? Ta kita e kos ku a yega serka Dios. Su pikánan, su inikidatnan, su transgreshon di lei. Juist. Ke men esei a yega finalmente. Dus den otro palabra, si un Juan tres kuater ta bisa nos piká ta kibramentu di lei, anto si ta kontra lei Babilonia ta, anto e si mi tambe e ta den e meun posishon, tambe ta kai. Mi sa si nos ta para ketu riba dje. Mi tambe lo risibí di su plaganan ku e ta bai risibí. Korekto. Korekto. Uso awor i baresa tòg? Diesocho kuater, tòg? I sinku. Sí, nos tin bai 20, 21 awor. Es kapítulo 20, versíkulo 21. No, no, mesun, mesun 18. Men 20 i 21, ok. Revelashon 18, Sí. 20 i 21. E ta bisa, Regosihá pa su motibu, o shelu, i boso, santunan i apòstelnan i profetanan. Pasobra Dios a pronunsiá huisio pa boso kontra dje. I un angel fuerte a kohe un piedra manera un piedra di mulina grandi i a tir'é den laman, bisando, Asina aki Babilonia, e gran stat, lo wòrdu tirá abou ku violensia, i lo no wòrdu hañá nunka mas. Yes. Babilonia ta bai kai. Pero e advertensia di Dios ta pa no kai ku nos den dje. Juist. Mira di kon e promé angel ta importante. E ta spierta. Laat ons ban wak kon Dios a hasié den pasado. Daniel 9:24. Ban wak awo. So, awor nos ta bai yega na un parti tiki mas personal atrobe pa e pueblo di Dios. Daniel 9:24. Ok, ban wak. Ok, ta bisa, Daniel 9:24, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i bo stat santu. Pa kiko? Pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon i profesia, i pa ungi e lugá santísimo. Juist. Ke men kiko, wak, segun e tempu tabata bai, kiko Dios a verwagt di su pueblo? Kina mester a pone un fin na dje? Piká, transgreshon. Juist. Ma mir'é, pasobra e kos ta bai wak, e aprobashon ta bai sera. Pero promé ku e aprobashon sera, Dios a manda un atvertensia pa su pueblo promé. Nan mester pone un fin na piká. Ma mir'é el esei, rumannan. E atvertensia, e mensahe dje promé angel ta pa pone fin na piká. Bo a mir'é? Despues e mensahe mester bai den e sekuensia korekto. Nos no por yama un pueblo for di Babilonia si nos mes ta den Babilonia. P'esei piká no por eksistí den nos bidanan si nos ke yama hende for di Babilonia. Mester, mihó bisá, mester tin un arepentimentu Kombertimentu den e pueblo di Dios manera nunka ántes tabata tin promé. Wak, segun nos ta avansá yegando e fin. Segun den Daniel 24, e pueblo su 70 siman tabata kabando, 490 aña. Segun e tabata terminando, Dios tabata hala nan atenshon, pone fin na piká, Mester hasi expiacion. Mes, mes, ke men finalmente Dios ta yamando nan, bisando mester ungi e lugá santísimo. Piká no por tin den. Kon bo por yama un hende for di piká si bo mes ta den piká? Bo a mir'é? Wak, e problema, laga mi bisa rumannan sinti, e problema di mas grandi di e pueblo di Dios ta ku nan no ta diferente for dje mundu. Nos a mir'é? Ta dor ku nos no ta diferente, masha diferente, nos no basa impreshon. Òf nos no ta di akuerdo? Nos no basa impreshon, pasobra hende ta keda mira nos komo un religion mas i no komo ègt e pueblo pekuliar. Ta Dios a yama nos pa ta un nashon kon? Santu. Kiko mas? Un pueblo peculiar, apartá. Kiko mas? Ah? No, sí, ke men Dios a yama nos eigenlijk pa ta special. Pero awe no tin mas verschil. E promé angel ta pa trese un verschil bek. Ban wak e wou dikon, pasobra wak, no lubida awe ku diabel òf Satanas ta nifiká akusador. Ban wak e rápidamente, Revelashon 12 dies. Revelashon 12 dies, pa awe nochi nos kapta e mensahe djawe, e estudio djawe, Revelashon 12 dies. I mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan, ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios, a wòrdu tirá abou. Yes, e akusadó. Ke men no wak, no, no, no pensa ku enemigu no ta wak, e ta wak kada un akshon di nos. E ta akusá nos. Zakarías tres unu, wak ke ta bisa, El a mustra mi sumo saserdote Josué pará dilanti di e angel di Señor, A ku hoofdletter, akinanan. E ta bisa, I Satanas pará na su man drechi pa si kiko? Ki diabel ker hasi ku Josué? Akus'é. Akus'é. Regi? Zacarías 3, 1. Dus diabel ta un akusadó. Laat ons kue rápidamente, um, koe mi atrobe? Judas. Judas versículo 9. Laat ons kue rápidamente. Bo a yeme ora, dale. Judas 9. Sí. E ta bisa, Ma e arkangel Mingel, ora ku e tabata ta pleita ku diabel i tabata diskutí tokante di e kurpa di Moises, no a tibi pronunsiá un huisio di maldishon kontra dje, ma a bisa, Señor reprendé bo. Manera ta pará skibí den Zakarías tambe. Juist. Ke men eigenlijk ora e Argenis, diabel ta tenta, pero ora bo kai den su tentashon, ke ta hasi? Akusá bo. Ke ta hasi? Akusá bo. Akusá bo. Nan ta Juist. presentá bo e skalchi bunita einan, Sí. tentá bo kuné, Aha. Wanneer bo kai den dje, E ta akusá bo. E ta akusá bo. Juist. Bo a bira su víktima. Bo a bira su víktima. E por claim bo komo di dje. Juist. Ke men eigenlijk Eury Argenis, si nos kompará esei ku e e treshen hòmbernan ku a bebe awa manera kachó, e ora ei nos ta komprondé e verschil awor di kon esnan mester a bai kas i e otronan por a keda. E otronan no tabata e ehèmpel pa hiba e mensahe. Nan no a pasa e tèst. Nan no a pasa e tèst. Nan wòrdu hañá kiko? Fayo. Fayo. Ta mir'é? Bo ta kòrda Daniel sinku? Juist. Mene, mene tekel, Uparsin. uprasin, ba wòrdu pisá den e balansa i a wòrdu hañá ku kiko? Fayo. Juist. E men eigenlijk e mensahe aki e por wòrdu prediká, pero ta wòrdu prediká e ora ergei sin poder. Juist. Ta poko hòmber sin poder, pero solamente den nan ei Dios tin esnan sí ku ta bebe awa manera kachó. Ban wak un sita riba screen, anto ban wak kon hermana White ta pone akinan. E ta bisa nuestro mensahe, esaki ta Obrero Evangélicos, Página 50 den e PDF. E ta bisa, Nuestro mensahe debe ser kon? Tan directo manera Juan. E ta bisa, El a reprende e reinan di nan inikidat. E ta bisa, Aun ku aun ku tabatin peliger pa su bida, e no a basilá den deklará e palabra di Dios. Awor, mi mi pregunta ta ayori, Si Juan mes tabata tin un bida pa loko, si Juan mes tabata un aden un afó, bo ta kere por a reprendé rei? No. Por a reprendé, pasobra e ta menkó kuné. Den otro palabra, un voorbeeld. Abo ta huma, pero ami ta bebe. Bo comprende? Dus ami ta bisa, mi bo bira bisa, ey, bo ta huma, Argenio, stop di huma. Bo ta bisa mi, ay, bo wak bo meu. Ta kana wak ami ta huma, anto bo mi ta bebe. Sí, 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 sí. Bo comprende? Juist. Anto ero ta bisa, y nuestra obra, dus nos obra den e tempo aki mester hacié con? Con e mesun fieldad. E ta bisa bo na fin pa duna, wow, wak e hola, mi dale na spañol, despues nos ta traducié, a fin de dar un mensahe como el que dio Juan, debemos tener kiko? Un experiencia spiritual como la suya. Debe hacerse la misma obra en nosotros. Debemos contemplar a Dios y al contemplarlo por perdemos a nosotros mismos de vista. Ke men bon bo no ta konsentrá riba e ami no. Juist. Paso wan mas serka nos nos a toke siman pasá tambe, mas serka bo ta di Hesus, mas shushi bo ta mira ku bo ta. Mas mester bo ta di Hesus, mas bo yega serka dje. Yes, yes. De berdad? Juist. Si, si bo traducí e, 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 e ta un cita sumamente poderoso. Paso e ta mustra bo ku e bida ku Juan tata tin. E eksperensia ku Juan tabatin, e proklamashon ku Juan tabatin, mester ta e mesun kos den e pueblo di Dios na final di historia. Ah. E mesun kos, mesun kos. E no por ta distinto, paso e mensahe di Juan tabata un mensahe polarisante, un mensahe di amonestashon, un mensahe penetrante, direkto ku a kost'é su kabes. E hende ta di tal manera e mensahe mester wòrdu proklamá. Pero awor, ke karakter di Juan? Ku otro palabra, hermana White ta pone, ke karakter di Juan? Ke mesun semplansa, ke mesun humildat. Humildat di Juan. Mesun kos. Jesus a bis'é, na unda boso a bai mira Juan? Den un mansion, ku paña bunita, nèchi, bon bachá? No, na unda boso a bai mir'é? Den desierto. Anto kua Ki bo ta paña haña ta den tin bistí? desierto? Ke ta tin Ki tipo bistí? paña ta tin bistí? Bachi, dashi? Bo wak e? Paña manera di kamel. Unda kuer di kamel ta tin? Juist. En por leis e e e sapato e prome ke la sali wak e koi ta nèchi asina ki drecha e skouder ai un tiki bin presenta. No, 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 no. No ta den airco la predica, den desierto kaminda ta hasi kalor. Te men Juan eigenlijk no tabata un hòmber ku tabata tin konfortabilidat. No. Pasobra e no a wak e ami. Mire, e tabata wak dor ku e tabata asina konsagrá, integrá, sí, entregá. Anto no solamente esei, despues den un otro tema nos lo tok'é, e tabata tin e reforma pro salú tambe duru tené. Bo a mir'é? Den un otro tema nos lo tochi esei, kon ora nos ba den e bida di Juan, bo ta mira ke reforma pro salú tambe ta tabata parti di su bida. Pasobra Dios a bisa su mayornan, e lo no bebe biña ni sidra. Dios mester tin un dieta speshal pa e mensahero. Anto tampoko, den deseado e tur hende ta bisa, e no a bai e skol dje fariseonan tampoko. Ke men un El a hòmber. pasa dor dje universidat divino. Ja, es ke men un hòmber kompletamente apartá pa Dios. E tres shennan ku a bebe awa manera kachó. Bo wak bo? E humildat. Ja? Nan a pèrdè. Awor ban wak. Ban wak un, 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 ban wak un otro sita awor. Ban wak un otro sita mas. Nee, wak sin. Pero bo kami tin un teksto tambe, Steven. Sí. Den e konteksto aki. Ok. E ta bisa yori, wak e ta bisa den e buki di The Southern Watchman. E ta bisa, e obra di Juan Bautista i e obra di esnan, wak e wo, wak e ta konektá Juan Bautista ku nos eigenlijk, ku mester ta nos. E ta bisa, e obra di Juan Bautista den I e obra di esnan den e último dianan ta sali ku kiko? E spiritu i poder di Elias pa despertá e pueblo di su apatia. Kes mi tin wak si mi a tradusi. Apostasia mi ta kere e ta. Sí, falta un kos den dje, sí. E ta bisa bo son en muchos aspectos lo mismo. E ta bisa bo e trabou di e tipo di, e ta bisa su trabajo en este tipo de trabajo que debe realizar en este época. Ok, Cristo vendrá por segunda vez para juzgar al mundo con justicia. Ke mente mesun mensahe nos mester prediká. Atrobe, rumannan, den e tempu di Juan, te e mesun ku ora el a bisa, Repentí, pasobra e reino di shelu ta serka. Awor dale e versíkulo, despues nos ta sigui e sita. Juist, 2 Timoteo 3, Awor ta riba loke ku bo a menshoná, ku e e mensahe mester wòrdu prediká ku poder. Sí, dos. Ma ku e teksto aki den 2 Timoteo 3 versíkulo 4 i 5, eigenlijk 4, 5 dirèkt, kaminda ta bisa ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, ma ku ta nenga su poder. Evitá e sorto di hendenan aki. Si bo mira bon, e mensahe ta wòrdu prediká. Ok? Si nos bai kue bèk, loke ku bo a splika awor i di e tres shennan, esnan ku a wòrdu apartá, nan a hasi el ku e poder di Dios. De bèrdat? Akinanan e mensahe por wòrdu prediká. Laga nos kue e hòmbernan ei ku Dios a manda manda kas ei, laga nos bisa nan ta prediká mensahe ta wòrdu prediká. E por wòrdu prediká si pero sin poder. Pasobra nan ta ninga e poder. Juist! Esei ta e punto ku e loke ku bo ta hasi simplemente ta doktriná hende. Sí. Nan bo ta duna hende puramente teoria. Pero paden ei eigenlijk nada no ta pasando. So dikon? Bo mensahe semper mester bin akompañá ku e poder di Dios. Pasobra te te poder transformador Pablo a bis'é den un Romano unu dieseis. Berdat? Ke mendi, aki nos ta mira ku e hende por tin e aparensia bon bistí, e por tin títulonan, numa ròp, laga nos pone. No ta berdat? Pero, ora ku e presentá, manera bo a splik'é aworat i kaba, Steven, si e no ta ta apartá pa e kos aki, Mi ruman, e kos ku e ta bai hasi ei no tin balor. E no tin poder. No, sí, e no tin efektividat. Juist. En otro palabra, Argenis, e 2900 hòmbernan ta tin e aparensia. Juist. Pero nan no ta tin e poder. Juist. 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 E hopi importante. Of nan lo pone asina aki, e kualidat Pa ehersé e obra, nan no ta tin'é, pasobra nan a pasa den un tèst. Juist. Nan ta pasa den un tèst, anto dor di pasando den e tèst ei nan no a wòrdu kualifiká pa hasi e obra. Bo wak e? Ke men, mesun kos yori awe, e mensahe di e tres años ta bai wòrdu pasá dor di un tèst yori, Ergenis. Sigur no. Ok. Wak Pasobra bo a spliká awor ate, Dios ta un Dios di òrdu. Juist, Amen. Dios korekto. te apartá hòmber i muhénan ku wesu di lomba, kualifiká pa bai i duna fruta. No ta bèrdat? Juist, Pasobra Dios korekto. no ta bai laga bo bai basha awa. E ta bai manda bo, kapasitá bo di tal manera ku bo ta bai i duna fruta pa glorifiká su nòmber. Juist, wak, ora nos para ketu, rumannan, si mi bai bek n'e sita anterior, e ta bisa nuestro mensahe tebe debe ser tan directo como el Juan, el reprendía a los reyes por su iniquidad, aun con peligro de su vida, pero wak e ta bisa e parti aki, no vacilaba en declarar la palabra de Dios. Wak, bo no, wak, rumannan no a ripará ora ku nos ta un tiki medio por ta awe nos no hasi orashon awe, nos a lanta sin studia, bai trabou, òf bai skol, Bo ta mira ku bo ta, bo, nos, nos ta swak. Lo falta algo, Sí, bo claro. ta sinti mane e, e, e palabra no ta sali, ke men, bo, bo, ke men bo no tin e power den, den bo, pa bo, pa bo prediká. A mira, e palabra ta swak, pero aki nan a bisa bo Juan no tabata basilá na deklará e palabra di Dios. Di otro palabra, Juan tabata un hòmber ku tur dia e ta lanta i e promé kos ke ta hasi, konsagrá su mes. P'esei e tabata sali den poder i spiritu di Elias. A mir'é? Ok, ban resa di dos parti. E ta bisa komo Juan el Bautista yamó su atencion sobre los kiko? Dies mandamientos. Ban mir'é? Pasobra e mandamiento kontrario di dje ta bira piká. Kibramentu di lei ta bira piká. P'esei e ta yama kiko? E atencion na e dies mandamientonan. E promé angel, mingo. Mane Elias tambe a hasi. Juist. Ba mira e paso wak, kora bon kiko koe me Salomon a bisa. Ban ban kue, ban kue. Eclesiastes. Eclesiastes 12. 12, 13. Dale bami. E konklushon di tur loke a wòrdu tendí ta, Teme Dios i warda su mandamentunan. Dikon? Pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Juist. Anto te esei Herodías un tabata ke. Pasobra e tabata kontra e mandamentu. P'esei ora Juan a bin pa reprendé, pa splika e mensahe dje promé angel, el a repre, el a reprendé a mat'é. A mir'é? Pasobra e tabata kontra e mensahe. Awor, wak awor, Juan yama su atenshon sobre los dies mandamentu, así debemos dar, sin un sonido incierto, el mensahe. A mira ke men nos tin ku duna e mensahe awe, rumannan, ku klaridat, bos audibel, mester manda e mensahe aki manera e ta. Temé ta Dios. Te ta nan awe aki, Komentario Bíbliko, tomo kuater, página 1184, ta bisa, Papiando di Juan Bautista, e ta lenke ku e mensahe di tres angel, e ta bisa, Temé ta Dios i dadle gloria, porque la hora de su huicio ha yegado, con las seriedad que caracterizó al profeta Elías y Juan Bautista, debemos esforzarnos por preparar el camino para la segunda venida de Cristo. Mire, desde e tempu di Juan tabata e promé binida, di berdat? Hasi e bereha na stret, ok? Hesus mester a bin, despues di ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, nos tur sa, el a boutis'é, etc. El a prepará e kaminda. Awor nos tin di prepará e segundo, òf mihó bisa, e kaminda pa e segundo binida. Ku un mensahe diferente, un mensahe karismátiko, un mensahe ku e e no, nos por bisa e hendenan ku aki pasobra nan ta rabia, nos kikiko, no, nos tin ku keda bon ku gobièrnu, nos tin ku keda bon ku pek, nos tin ku keda bon ku esaya. Esei ta e kos ku Dios a manda nos hasi. Bèrdat, nos mester ta hendenan respetá, pero sí, den e mesun respèt i amor ei, e mensahe mester bai ku amor pero manera ta. Ta mir'é? Pa nos por spliká mas kla, Steven, nos mester ta ehèmpel, nos mester ta respetá, pero den bèrdat i den amor. Den bèrdat i den amor. Paso mi ta stima bo, mi ta spièrta bo, mi ta duna bo e mensahe. Awor, dor dat ku hopi bia nos ke keda den e kondishon ku nos ta, den nos konformidat, den nos comfort zone, sin ta apartando nos mes for di un kos ku ta benefisio pa mi, pa mañan ku Dios ke, mi ke keda eiden, anto e ora mi ta kuminsá yena ku furia kontra esun ku ta alertando mi. Bo wak e? Anto einan e kosnan ta bin ku bo ta haña kantidat di nòmber, nan ta blasfemá bo, bo ta tet, bo ta dat, un kantidat di kos. Manera nan a bisa Elías, Un ta abo ta esun ku ta kousa problema den Israel? Juist. E pue, wa e rei Akab ta bisa Elías, Eigenlijk Akab mester bon ku Elías. Pero e ta mihó ku Jezabel ku e ta ku Elías mes ku ta profeta. No na ainda straño? Rei di Israel a ta bisa e profeta di Israel ku e profeta kousa problema. Anto esun mes ku ta kousa problema, ku ta Jezabel, e ta bon kuné. Bo ta haña un kos straño, rumannan? E muhé ku ta manda mata profeta di Dios, bo ta bon bon kuné. Profeta, wak awor. E ta bisa pa Dios por sera e obra aki i kaba ku Babilonia, e no por hasié ku henter e ehérsito, lanos pone, di Iglesia Adventista awe. Pasobra e ta yen di orguyo. Ta mir'é? E tin konfiansa propio i e ami ta bibu bibu den nan. I nan no ta rekonosé nan kondishon di Laodisea, pues pa Dios por sera e obra aki den di kuater angel, e tin ku sefta, e tin ku manda poko hende kas, pues Dios lo usa solamente ken? E remanente fiel den e pueblo di Dios mes pa asina ei kaba ku Babilonia den e sentido di prediká kontra Babilonia kual ta e enemigu di e pueblo di Dios. Nos a kapt'é? Dami kohe un otro sita, lastu sita. E ta bisa, E tema prinsipal, esaki ta den Review and Herald, e tema prinsipal den kual nan tabata sentra ta tabata ta e, lei wak, mi ta tin un otro sita, saka mi lei wak un kos, ta un otro sita mi mester kohe, mi kere sa mi a kere sin kede. Ok, no ta e sita aki, pero no ta nada, la mi rese for di kaminda mi tin e. E ta bisa, A menudo se pone a prueba el carácter por los medios, mi ta rezando den Patriarcas y Profetas, página 549, paragraf 3. E ta bisa, laat wak si mi por hinké den e chat. Ok, rápidamente ya tur rumannan por lesa sam sam ku mi. Ok, na te ta bin aki. E ta bisa, E ta bisa asinki, A menudo se pone a prueba el carácter por los medios más sencillos. Bo a acabó? Aquellos que en tiempos de peligros estaban decididos a suplir su propia necesidad no, no eran hombres de confianza en su emergencia. Nos a capta esei? El Señor no tiene lugar en su obra para los indolentes, los auto autoindulgentes. Los hombres de su elección fueron los pocos que permitirán que su propio deseo los retrasaran en el cumplimiento de su deber. Es decir, que dice, los 300 hombres elegidos no solo poseían valor y dominio propio, acabó, sino que eran hombres de fe. No se habían contaminado con idolatría. Dios podía dirigirlos y a través de ellos podía obrar la liberación de Israel. El éxito no dependía de los números. Dios puede librar tan a poco como a mucho. Se siente honrado no tanto por la gran cantidad como por el carácter de los que le sirven. Nos a kapta esei, ruman? Nos a kapta? Ah? Wak e ta bisa. Pues Dios ta skohe e hendenan, eligí nan, ku lo prediká evangelio aki, no solamente komo predikadó, mensahero, pero tambe den ehèmpel. Ok, laga mi un teksto sobre Argenis, semper ku mapa nos por finalisá. 1 Pedro 3, versíkulo 1 i 2. 1 Pedro 3, versíkulo 1 i 2. 1 i 2, eh? Sí. Na mes manera, boso esposanan, sea sumiso na boso mes esposonan. Pa si algun di nan ta desobedesido na e palabra, nan por wòrdu ganá sin palabra pa medio di e kondukta di nan esposonan. Ora nan opservá boso kondukta puru i respetuoso. Yes. Mira ku evangelio no ta bai ku palabra so, sino tambe den hechos. Kiko nan ta bisa? Mil, ku bisa akshon, kon kon nan ta bisa otro bes? Actions speak louder than words. Yes, ata koi. Ata koi. Ke men di tantu pa ehèmpel komo presepto, nos mester prediká evangelio. No ta simplemente ku un teksto, pero tambe e 300 hòmbernan a biba teksto. Mira? Nan tabata prediká esei, nan tabata biba, nan no a kontaminá nan mes ku idolatria. Nan tabatin balor, dominio propio, nan tabatin fe. Dios por a dependé riba nan pa hiba e kos aki. I e pregunta anochi ta, Dios por dependé riba mi? Pa mi presentá e mensahe aki na mundu ku ta den skuridat. I pa nos finalisá, nos di ku Juan 8:32. Esaki nos ta bai rond af. Juan 8. Sai den mi kabes. Ku ta dale, dale. Boso lo konosé berdat i e berdat lo hasi boso liber. Yes. Boso lo konosé e berdat i e berdat lo hasi boso liber. Ke men awe, e ora e Argenis pa nos por rond af. E berdat e ora e tin ku hasi nos liber. So, e berdat e Romano 1,16 ku b'a lesa den prinsipio. Ta Kristu mes, ta berdat. Kristu mes, e poder. P'esei, mi ta lesa 36 pa bo, den konteksto di loke ku b'a laga mi lesa, kaminda Hesus ta bisa, p'esei si e Yu hasi boso liber, di berdat boso ta liber. Ma ora ku papia ku boso lo konosé berdat, i e berdat lo hasi boso liber, ta dje mes ta papia. So Juan ta bisa, e palabra tabata na prinsipio, e palabra ta ku Dios, e palabra tabata Dios. Versíkulo 4 ta bisa, e palabra a bira karni. Di berdat, ke men di papiando di Hesus. Anto 1 Juan 1, 1 te 3 ta bisa bo, Juan ta bisa ku nos a mir'é, nos a kontempl'é. Ke men di papiando di Hesus, ta nan ta predikando e Kristu krusifiká. E evangelio, e bon nobo, e poder transformador di Dios. Sí. Ke men e wara, pero promé ku mi terminá toch. Tin un teksto ku mi ke ku e Tommy, sabe ta Hechosnan 8. Ban ku mi Hechosnan 8. Pasobra el a pasa den mi mente, mi no por sera sin dje no. No por sera sin dje. Vamos ku Hecho 8, ne wak kua verse ta. Hechos 8, laga mi Ke ta wak. bisa? Laga mi wak, laga mi wak. E, e eigenlijk ke bai na Simon e mago. Bai ta den Hecho 8 ki memi ke sa, den Hecho 8 aki na meta no. Ok, ok, laga mi wak. Laga mi Sí, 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 den Hechos 8 meta. Hecho 8, bo mi ke kue, Jesuna e podi ser, mi sa Sí, no no porque djes kuminsá tres, bon, ban dal na djes tres. E ta bisa, I Simon mes tambe a kere i despues di a wòrdu batisá, el a keda serka Felipe i mirando señal, milagernan, grandi ku tabata tuma lugá, el a keda tur asombrá. Aha. Awor, ora ku e apòstelnan na Jerusalèm a tende ku Samaria a risibí e palabra di Dios, nan a manda Pedro i Juan serka nan, kendenan a bin i hasi orashon pa nan risibí spiritu santu. So ainda di me e no a ba riba nan ainda, solamente nan a wòrdu boutisá den nòmber di Hesus. Ora i nan a kuminsá pone man riba nan i nan a risibí spiritu santu. Awor e punto ta bin awor, versíkulo diesocho. Awor ora, wak ke bon awor Kenis, ora Simon a mira ku dor di ponementu di man di e apòstelnan spiritu santu tabata wòrdu duná, ke el a ofresé nan? Plaka. Ke men den otro palabra, e hòmber aki ke pasa trai kortina. Juist. P'e hasi men ku ke apòstelnan ta hasi. Juist. Ke men, ke men den otro palabra, Wa e tambe a bautisá, toch? Pero sin poder. Sin Ma poder. wak, aki, aki kos ta bira trobe ku e ta ta konvensí, pero e no a wòrdu kombertí. Ke men, konvensí ta un kos, kombertí ta otro kos. Ke men di, e no ta tin e poder. E poder no ta tin'é. So, si, no, si e ta tin e poder, e ta ofresé nan plaka p'e haña, so ta e Spiritu Santu e ta pidiendo nan asina. Pasobra ta ken ta hasi milager? Ta e Spiritu Santu ta obra e milager atraves di e apòstelnan. Anto e Spiritu Santu aki, e no a ba riba Simon ainda, pasobra e Spiritu Santu a mira ku Simon su kurason no a kambia. Correcto. Simon a drenta awa sí, pero el a sali e men Simon. Men Simon. Te men e no ta liber, Argenis. E no ta liber. No, no, no. E no wòrdu librá, no. Wak, wak e versíkulo 19. Ta bisa, Duna mi tambe e outoridat aki, Juist. pa ken ku mi pone man riba dje por risibí Spiritu Santu. Aha. Wanta un ratu, nos a bin bèk na Hechos ocho. Hechos ocho. Ban djis Hechosnan dos 37. Dos trinshé, so ta un kon masha straño mes aki ta. Kon bin Pedro ta bisa un, wak, wak e ta bisa den ocho dos 37, dal, dal 37 ku 38. Awor ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason, i nan a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? I Pedro kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di JesuCristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Yes. Tin un kos ku a pasa a bai robes den e boutismo di Simon ei. Ya, bo a mir'é? Einan mi kere yega. Bo a mir'é ke men Pasobra si wak. aki ta bisa, ora ku nan wòrdu konvensí te den e Sí. profundidat di nan ser aki, anto nan a hasi e pregunta, konvensí di loke nan a skucha, ki nos Yes. tin ku hasi? E kontesta tabata ta esaki, Repentí, batisá den e nòmber di Señor Jesucristo pa bo haña pordon di bo pikánan, anto dor ku bo a hasi esaki, Señor ta bisa, Mi ta duna bo mi Spiritu Santu awor, pa mi por seya bo kuné. Ke men, bo ta risibí e don di e Spiritu Santu. Ta nifiká ku den e proseso di Simon su boutismo tin un kos ku no a anda bon. Yes. Pasobra wak, Juan tambe, bo ta kòrda el a bisa nan duna fruta ku ta kuadra ku arepentimentu? Juist. So nan tambe a bin pa boutisá, tòg? Nan di ta kita, ta ken a manda bosan hui for dje furia ku ta bin? Bo a mir'é? Nan a kuri bin Juan, nos tambe ke boutisá, kiko kiko? Juan di tene ki, ken a, ken a ordená boso, rasa di víboranan? Entonces, wak e ta bisa kinan den, den, den e versíkulo di Hechos 8, versíkulo 20, 20 te 21. Wak e ta bisa. Ma Pedro a bis'é ku bo plaka peresé huntu ku bo, pasobra wak awo, bo pensamentu, pasobra bo a pensa ku bo por obtené don di Dios ku plaka, bo no tin arte nin parte den e asuntu aki, pasobra wak awo, Bo kurason no ta bon dilanti Dios. Ki el a mand'é bai hasi? Repentí anto di e maldat aki di bo i pidi Señor ku si ta posibel e intenshon di bo kurason wòrdu pordoná. Bo wak e? Ta p'esei mi a bisa bo awor, un kos ta konvensí i otro un kos ta konbertí. Nan tin ku kana huntu. Ora bo wòrdu konvensí di loke Dios a mustra bo, e resultado ta awor ku bo tin ku respondé riba e influensia di e Spiritu Santu kompletu. Juist. Bèrdat? No mitar. Juist. Frank, si Dios a bisa, Esnan ku kere i boutisá lo ta salbá. Kere, e parti di kere ta i boutisá ta. Awor nan tin ku, bo tin ku konektá nan huntu. No bèrdat? Kere, mi a wòrdu konvensí i awor mi ta pidi Dios seyá mi ku bo spiritu dor ku mi ta arepentí den henter mi kurason. Mi ta konfesá mi pikánan na bo. Ta bèrdat? Awor, e Simon aki, e ta ta konvensí si kòmber nan ki ta apòstelnan ta, nan ta sirbidó di Dios, nan ta prediká, e Spiritu Santu mester ta riba nan, nan tin un mensahe poderoso ta prediká den ki nan, kos ta sosodé, milager ta pasa, un kantidat di kos, hende ta kombertí. Oké, mi tambe ke sigui e kaminda aki, men ko ku Constantino. Sí. Bèrdat? Pero e kurason no a kambia. Ta p'esei hopi bia mi ta bisa e rumannan, bo por bisa e pastor ku bo a arepentí. E e bo por bisa. Pero no lubidá ku e Spiritu Santu ta skrundiá kurason. Nos no por gaña e. Korekto. Bo wak e? Anto Simon por a bisa e hendenan, Tende ki, mi tambe ta kere den mensahe aki. Mi tambe Mensahe aki ta un mensahe poderoso, e lo toka mi, boutisá mi. No ta bèrdat? Yes. Pero wo, bou di ki, bou di ki kondishon bo ta laga boutisá bo? Ja. Bo ke laga boutisá bo pa bo risibí bendishonnan? Pa bo risibí algu? Aha. Pa bo wòrdu, pa bo e malesa ki por kita, pa e Bo ta prueba ki por kòrda, kita. bo ta, bo ta kòrda Argenis kon ma, kon ora mi a kuminsá e studio, mi a bisa e mensahe tres angel no ta pa bo haña kasá, Juist. no ta pa bo haña outo, no ta pa bo haña trabou. Anterior mm -hmm. cita, um, um, como cita otra vez, Juan 6, 33, mm -hmm. busca prome el reino de Dios y su justicia, y tú sobra cosas lo añadir nabo. Juist. Que me aceita e condición, de p'esei, 2009 hombre me será bai cas. Dios a manda nan kas, bai, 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 pasobra bo no ta sirbi, bo no ta fit den e profil di esnan ku lo prediká e mensahe di tres angel. Pasobra bo ta bai yama Babilonia, ta, bo no por eigenlijk yama Babilonia, bo ta manera Akab, amiga ku Jezabel. Juist. Bo no por yama Jezebel bis'é bo ta bo ta fout, bo ta ña bo ta bai bringa kontra bo ruman abo, Elias, a bis'é ku ta e ta esun ku ta kousa problema, siendo ku Babilonia me ku bo tin un prediká kontra dje, bo no ta hasié. P'esei Hesus a bisa, el a bisa bon kla ku, el a bisa e fariseonan, Tende, Beelzebul no en por dividí su reino. No. Nan bo por kere ke ta bai saka su, su, su mes sòldatnan. Juist. E no ta hasié. No. Bo comprende? Einan bo ta mira ku e poder di Dios ta resaltá semper, pasobra te tin ku hasi tur kos. Sí. Bo ta mira, ta e tin ku bin dilanti, te tin ku resaltá, pa hende por rekonosé ken Dios ta. Juist. Bo wak ke? Ke men ke tin ku bai guera ku 300, e ta bai. Si e tin ku bai ku ménos, e ta bai. Dikon? Pasobra finalmente esun ku lo gana ta Dios. Amen. Babilonia lo kai. E e di dos angel, e di tres angel lo tuma lugá, pero e yamada awe ta, ta pa nos komo pueblo di Dios. Bo ke ta liber, Bo ke ta liber awe nochi, esei ta yamada awe nochi. Nos ke ta liber, esta, nos ke ta den evangelio korekto, liber, anto e ora nos por prediká, tuma parti den e di dos, e di tres angel i uni ku e di kuater. Amen. Ami E sigur. libertat ei Dios ta ofresé nos awe. Wak, Babilonia ta sibu esklabo. En base otro. E tin ku hasi bo fuma, e tin ku na bo dje biña finalmente ku ta hiba bo na perdishon. Pero awe Dios ta ofresé kiko? Libertat ku ta den Kristu Hesus. I awe nochi si tin un ruman huntu ku nos den e chat, so di mes nos tin ku hasi orashon, despues nos ta abri pa pregunta. Tin ruman awe ku ta bisa, ok, mi ke ta liber. So nos ta Ami ta sigur. Abi? Ami ta sigur. Ami tambe. Hermana, brother tambe. Mi tambe. Ok, mi tambe. Marvis tambe. Ok, nos ta resa pa hermana. Sí? Nos tur ke ta liber. Mi tambe, brother. Amen. Amen. Ami tambe. Ok, Ana tambe. Ok, tremendo. Mi tambe kier ta liber. Tutira. Ok, Tutira tambe, mi a tende Richanella tambe segun mi a oí. Rubia tambe. Rubia tambe, ok. Un Maureen tambe. Maureen tambe. Tarde, mi Turna tambe. tambe. Ok, ok, ok. Bon tardi. Tambe. Marvis. Bon tardi. Ami tambe ke ta liber. Ami ku mi famia kompleto. Den nomber di Jesus. Amen. Den nomber di Jesus. Meriana tambe. All right, all right. Nochi, rumannan. Ami tambe ke ta liber. Ami ku mi Amen. famia. Hermana Den Paulina. nomber di Cristo Jesus. Amen. Jesus. Bon tardi. Bon tardi. Mi tambe ke ta liber. Amen. Nos ta reza pa hermana Joy tambe. Ku mi ruman. Juist. I Mi mi ke yu pa tambe. mi mi ke pa mi yunan tambe ta liber. Ke pa mi yunan tambe liber. So mi tin un yu um, uh, mi yu mas chiki, mi tin Sí. basta tempu sin tende di dje. So mi ke pa Señor por lag'é bini. Kon su nomber? Nos ta bai reza pa I, nos. I, Ivan Jurek. Ivan Jurek. Jurek. Jurek, ok. Yo bisa Jurek, ok. Mire, mi tambe keda liber, mi rugia, mire. Mi Hey, mi rugia, ok. rugia. Mi familia. Amen. Noraida. Mi tambe ke ta liber, mi yunan tambe. Amen. Nos ta reza pa hermano su yu tambe, ku si, ta kòrda Mi su tambe nòmber. ke ta liber i mi kas. Amen. Amen. Ok, nos ta bai den orashon. Mi ta resa, despues nos ruman Argenis. Nos ta bai resa pa e nòmbernan aki, nos ta resa pa nos mes lógikamente tambe. Ok, laga nos baha nos kabes, famia Da Costa Gomez tambe nos ta kòrda. Ok, bon, laga nos resa. Tata di amor, bo a skucha e stèmnan ku a bai laria awe i ku a pidi pa abo asina liber, Señor. E libertat ei no ta den e predikador, Señor. E predikador tambe mester ke pa e ta liber. Awe nochi ami tambe a pidi pa abo hasi mi liber. Argenis tambe a pidi pa abo hasi e liber. Pero nos ta presentá nos rumannan ku a join den e studio awe nochi, ku tambe a pidi, Joy, Janine, Meriana, Señor, nos tin un kantidat di ruman, Paulina, i hopi otro rumannan mas, Señor, famia da Costa Gomez, nos ta pidi pa Jurek tambe, Señor. Bo konosé, o Tata Santu, e hóben akinanan ku finalmente, Señor, nos no sa, pero kaminda e ta i e no ta liber. I nos ta pidi p'e, nos ta alsa nos bos awenochi, Tata, pa resa p'e, p'e yunan tambe di Janine, Señor, mesun kos. Nos ta presentá Bo dilanti, p'e famia da Costa Gomez i otro famianan, nos rumannan tambe, Tata Santu, ku ta for di e kaminda i esnan ku ta den e kaminda tambe, pero ku no ta libero, Señor. O Tata di amor, den Juan kapítulo ocho, Bo a papia ku bo, bo a papia ku e fariseonan mes ku kier sa ku nan tabata liber. Pero bo a bisa nan, Señor, nan no ta liber. Boso ta diabel ta ta nan tata, no abo. Pero Señor, bo invitashon di amor ta bai pa kada un di nos awenochi. I nos a bisa ku nos ke ta liber. P'esei awenochi, proveé libertat. Hasi nos liber, Señor, di e di e egoismo, di e ami, di e kosnan ku ta stroba nos, Señor. Yuda nos pa nos tin un kurason entregá na Bo, Tata. Bo danki, Señor, awenochi. E palabranan no ta hopi, pero Bo sa e sintimentunan di nos kurason, sí. Bo konosé nos kurason i Bo ke. pa awe nos entregá esei nos kes. Drenta den nos kurason awe nochi, pasobra ta bati i nos ta habri pa bo drenta, pa nos por ta liber, senando ku bo awe nochi. Esaki ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. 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 Danki pa e orashon. Amen. Danki. Amen. Danki. Danki pa orashon. Danki pa orashon. Amen. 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 Danki pa su gebed. Amen. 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 Nos ruman Genis tambe ta resa. Sí. Amante Tata Celestial, oh Dios, awe bo palabra tabata kla un bia mas, Señor Dios. Nos por a skucha bo palabra. Nos por a mira, Señor Dios, ku bo ta deseá di prepará un pueblo, Señor, un remanente, e restante fiel, Señor Dios, ku abo mes a apartá, ku abo mes ta kapasitá, ku abo mes ta duna donnan, Señor Dios, i bo ta bisa bai i karga fruta ku ta hiba te na bida eterno, Señor. Amen. Tata Selestial, laga pa nos kada un ku a risibí e mensahe aki, esnan ku ta bin skucha esaki den futuro, Señor, por ta prepará, por ta e pueblo prepará, o Señor Dios, pa e tempu final aki, Tata, pa nos por edifiká nos fe, o Señor, riba e baranka ku ta di Kristu Hesus, Señor Dios, pa asina, Tata, nos por ta kapasitá di tal manera pa hiba e evangelio aki na su fin, Señor. Tata Celestial, nos ta pidi Bo kita tur kos ku ta strobando nos, Señor Dios, di skucha Bo bos, strobando Bo, o Señor Dios, di usa nos manera Abo ke usa nos, Señor Dios. Permití, o Dios, ku nos por ta kompletamente bashí di nos mes i e kosnan dje mundu aki ku ta mara nos asina fásil, pero pa nos ta yená ku Bo poder, yená ku Bo Spiritu Santu, miéntras ku Bo angelnan santu tambe ta kompañá nos, O Dios, pa asina hiba e evangelio aki na cabo, Señor. Tata Celestial, nos ta pidi Bo bendiciona nos di un manera special, o Dios, y permiti, o Tata, cu mientras nos ta sigui haci Bo boluntad, o Dios, nos por tin e certeza cu Bo ta hunto cu nos y shelu ta na nos banda. Tata di amor, nos ta encomenda nos bidanan completamente den Bo man, o Dios, tur cos cu ta strobando nos y kitando nos focus, kitando e parti di nos consagracion diariamente na Bo, o Dios, nos ta encomenda esakinan awe den Bo man y nos ta pidi Bo duna nos e fortalesa y hasta e victoria riba loke cu ainda ta venciendo nos. Ta nos pidimento y rogamento den e nomber di Jesus. Amen. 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 Argenis, Amen. beta aki mi ta keda straño, Argenis, mi rumannan. Sí, mi ruman. Ku e malu ku mi ta ta, anto ku m'a bai saka potret, so ma, mi no a bisa na misa esaki, m'a bai saka potret di e longa, But ken ta kontentu ta mi. Si Dios ta bon. Pasobra ora ku e dòkter mustra mi e longa durante ku mi a drenta den hospital, tabata blanku blanku tur un manera. Pero e portret ku mi a saka de laatste aki, mi rumannan, dor en dor mi ta mira mi un pulmon. Anto mi ta sinti mi masha kontentu. Amen. Ku Wak kon Señor ta tra. Dios ta obra. Amen. Gloria na Dios. Blanco, blanco. Mi ta wak, ta wak doorzichtig, doorzichtig e, e, e pulmon. Limpi, limpi. Mi di wak kon Señor ta tra aki, no? Gloria na Anto ta Dios. pensé mi ke sigui Señor, anto mi ta pidi atrobe pa guia mi, guia mi. So mi no ke mi ke mi ke bira bira mi bira lombo of bira e bocht. Mi ke sigui e kaminda recto. Guia mi, mi ta pidi rumannan um, pa na mi forsa pa mi sigui bai dilanti. Amen. Señor Jesus. Hermana Noraida, bon nochi, bon nochi tur mi rumannan. Ku Hey, Dios Dushi! bendishoná bosnan kada un abundantemente. Sa ku esun ku ta bai guia bo ta nos Maestro, e Spiritu di Dios. E Spiritu di Hesus, anto e lo usa nos pa keda amonestá ruman, pa asina keda studia, pa asina keda lesa e Beibel. Nos lo tei pa yuda tur ruman ku ke un yudansa, pero e Maestro ta Spiritu Santu. Amèn. Ke men nos tin ku roga tur dia diariamente na dje pa e por hasi un milagro den nos kurason. Pa nos por stim'é, pasobra e ta nos promé amor. Anto ora nos siña stima nos promé amor, nos ta siguié siegamente. Amèn. Amèn. Bueno, ok, nos ta mira tremendo testimonionan ku ta glorifiká nòmber di nos Salbador. Amèn. Mi ta kere awor aki si nos por pasa pa pregunta, Steven? Sí, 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 ami ta kla. Ok, mi rumannan, nos ta pasa pa e sekshon di pregunta. Tur hende ku por tin nan pregunta òf kisas un opservashon òf un komentario, espasio ta na rumannan. Ta tin pregunta riba e tema, mi rumannan, òf opservashon? Bo, e tabata duidelijk, duidelijk, papa. Tremendo, tremendo, tremendo. Tremendo. Ami, ami a gusta um, masha masha hopi e parti di Gedeon kaminda nos ta bai mira ku tur loke ku tin den Revelashon ta wòrdu hañá den tur e otro bukinan. Um, ruman Steven, hopi tremendo, Dios sigui bendishoná bo nos ruman. E les tabata hopi, hopi kla, duidelijk. Anto Amen. ku nos por a siña hopi for di dje. Anto, en bèrdat, e remanente ta masha chikí. Di pasobra ku nos por a mira di binti piku mil ku a bai para na treshen hòmber ku tabata bebe awa ku nan lenga, pero un wowo tabata wak rònt. E kos ei ta tremendo. Ke men esei mi mes personalmente por a siña algu den dje. Anto e ta tremendo, hopi bon. Dios bendishoná bo ruman Steven i tambe nos ruman Argenis. E e les tabata tremendo. M'a kome dushi. Te ku mas Amen, amen. kome mas. Amen. Bon tardi, bon tardi. Uh, ami tambe mi ker a puntra ke mi mantene hoy ku nos tur mester a bisa ku nos ke ta liber. Awor mi ker a puntra kiko nos tin kiko nos tin ku hasi pasobra mi sa mi ke ta liber, pasobra mi tambe ke ta liber, pero kiko mi tin ku hasi pa mi ta liber? A tu palabra. Sí. Sí, ke ta liber, Jesus ta bisa, pero Sí, loke mi por bisa, ruman, pa bo ta liber, laga mi bisa den un palabra hopi fácil, simpel, Nos mester apseptá Cristo i su bèrdat. Apseptá Cristo no den palabra, pero den realidat. Men di permitié e dominá e mente. E bida. E ami. Sí, e ami mester wòrdu derá. Kon e ta wòrdu derá? Ora ku bo topa manera, mi djis ku un ehèmpel, si bo sa ku, laga nos bisa, Nos bisa sin, si gata malo. Anto bo ta bisa e e Señor, bo tin papia ku Dios den bèrdat, no? E realidat. Señor, mi mi ke dal e sigá. Pasobra mi ke wak e number ku ta den dje pa mi bai ung'é. Anto bo ta bisa Señor, pero bo sa, abo no ke pa mi hasié. Dus Señor, mi ta lag'é pa bo. Amen. Pasobra mi stima Así es, bo. no. Sí, Que me ore, ore, ruman Steven, ore tur cos ta e obedencia cu nos mester tin na Cristo, que me ta dispuesto na obedece su palabra. Pasobra su palabra ta duna nos tur cos, pero hopi bia nos, nos ta lucha, ke tu bai nos ta den lucha, lucha ta bon, pero nos tin que mira cu ta e obedencia ta bay hiba nos e libertad. Pasobra Jesus a pone su plan dilanti y a amonesta nos pa nos arepenti, converti I laga e ami muri pa nos por siguié tur tur, ke nos kurason no por ta dòbel. Nos mester ta dispuesto di stima Dios ku henter nos kurason, henter nos alma, henter nos ser. So si e ta dòbel, Juist, nos juist. lo haña. Sí. Ta bon ku mi por lesa un teksto, eigenlijk ta Ruman, di e ruman. libertat ei, di loke ku nos ta papiando aki nanan, kon nos por ta liber ku tur esei nan. Laga nos kue den e konteksto ku Hesus mes a menshoná e palabranan ei, ku si boso konosé bèrdat, boso ta liber. Laga nos kohe for di versíkulo unu di kapítulo ocho di Juan. Ke men Juan kapítulo ocho, versíkulo unu i tres, te ku tres. Hesus ta bisa kinanan, Ma Hesus a bai seru di Oleifi, i mainta bon trempan El a bolbe bin den tèmpel i henter e pueblo tabata bin serka dje i el a sinta i a kuminsá siña nan. Oké. Aki nos ta mira ki ora Hesus tabata ta kuminsá su trabou. Mainta bon trempan. El a kuminsá prediká, siña e pueblo, henter e pueblo e ta bisa. Pero awor, Fariseonan a trese un muhé ku a wòrdu hañá ta kometé adulterio, i ora nan a pon'é para meimei, nan a bis'é. Nos ta lege te einan. Aki bo ta mira dos grupo. Esnan ku ta ta sigui Hesus berdaderamente i esnan ku ta ta sigui Hesus pero pa buska algu pa kuestioná Hesus riba dje. Oke? Awor si nos kana Yega na versíkulo, mi kier a mustra e dos gruponan aki ta importante. Na versíkulo, um, mi mira aki nanan, versíkulo 29, nos ta lesa 29 te ku 32 awor. E ta bisa aki nan, i esun ku a manda mi, uh, i esun ku a manda mi ta ku mi. E No a laga mi mi so, pasobra semper mi ta hasi e kosnan ku ta agrad'é. Awor Hesus ta bisa, Ora ku e tabata ta papia e kosnan aki, hopi hende a kere den dje. Anto, na ken e palabranan aki tabata ta? Na esnan ku a kere den Hesus. Awor e ta bin, versíkulo 31, P'esei, Hesus a bisa e hudiunan ei ku tabata kere den dje, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipel di mi. Bo ta kòrda aya banda el a bisa el na San Juan diesinku, Si mi palabranan keda den boso, e ora boso por duna fruta? Bo a mira donde e kos ta? Ta p'esei aki ta bisa, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipel di mi, i boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Einan nos ta bin bèk na loke ku nos ruman Sharin a komentá awor ei, e parti di obedensia na e Palabra di Dios i bo fe den Hesus. Korekto, korekto. Pasobra e obedensia ta amor na bo Kreador, no di e, no dor di e amor ei, dor di e obedensia ei bo ta wòrdu salbá. Bo ta wòrdu salbá pa medio di bo fe den Hesus. No ta bèrdat? Pero awor, siendo den Hesus, siendo den Hesus, bo ta obedesé awor. Manera Steven a kohe voorbeeld awor ei. Señor, mi ta hasié paso abo a bisa i bo sa ku ta mihó pa mi si mi hasi esaki. Anto mi ta dal e stap ei den fe, Señor. Kada un kos ku nos hasi ta den fe nos tin ku hasié. Amen? Sí, amen. Pero e ora ta e ta ta Jesús tin hasi nos digno pa hereda e reino. Ta e tin hasi den nos. Ke men nos ta mester ta dispuesto dune nos nos voluntad ke men pa e ami muri pa no pa e por hasi nos digno. Pues e ke prepara nos pa nos por biba eternamente. Claro. E ora nos sabe ora ku ya e ta e ta e ta Nos mester ta dispuesto a hasi tur loke nan, pero ta Dios mes tin ke yuda nos. Juist, juist. Si bo mira aki nan. Nos ta kanda kaminda, sali for loke ta malu, bin na su lus admirabel. Amen. Amen. Tin un versíkulo ku mi kier. Si bo mira aki nan, aki nan ta tin dos grupo. Argenis. Un grupo ku a rechasá di sigui Hesus i entregá totalmente p'e, kual ta e fariseo i e eskribanan. Akusando Hesus riba tur kos, ke parti dje orguyo, nan no a entregá e ami. Anto e otro grupo ku sinseramente a sigui Hesus i a entregá nan mes na Hesus. Ya. Juist, juist. Sí, Pasobra. bèrdat. Pasobra hopi bia nan ta pensa ya ku ya bo ta bo a apseptá Hesus, bo ta kla, bo ta sigui hasi bo bo wei. Juist. Bo wei no ta konta. Enton e ke nos mester ta dispuesto, pasobra Hesus ke prepará nos pa eternidat, eh. Juist. Mi kos ta hopi serio pa nos, ke men ku nos mester ta dispuesto pa entregá tur kos tambe. Pa nos Pa ta Hesus liber. hasi kambio den nos. Korekto. Wak, wak kon Santiago 4, 7 ta ponel, eh. E ta bisa, P'esei, someté boso na Dios. Resistí diabel i e lo hui for di boso. Hala serka Dios i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso pekadónan, i purifiká boso kurason, boso di kurason dòbel. Sea afligí i lamentá i yora, laga boso harimentu kambia den yoramentu i boso goso den tristesa. Ke men di Santiago 4, 7 te ku 9. Ke men di akinan bo ta mira kontestando e pregunta di ruman. Kon mi ta hasi ta liber? Fásil loke Beibel ta bisa, di mes den echo e ta kosta e matamentu di e ami, ku no ta un kos fásil, pero Den ami ta egoismo, kudisia, envidia, anto Dios ke pone su amor den nos pa medio di su Spiritu Santu, eh. Juist, paso wak. Den praktika, nos tin ku praktika, anto asina e ta e ta purifiká, limpia nos. Wak, e mensahe di e tres angel. Bonochi rumannan. Sí, bonochi. E mensahe di e tres angel no ta un mensahe teoritiko so. Mi por papia? E ta mas bien práktiko. Sí, dal bai, hermano. Ami tambe para ketu riba Gedeon. Sí. Mi hermana Ana bisa. Nos ta mira kuantu hende ta tin. Anto si nos wak bon, Dios no ta buska kantidat, Dios ta buska kalidat. Korekto. Amen. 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 Amen, amen. Ke men ni ta Esun ta e tikeinan el a skohe, e tikeinan ku ta tin e kalidat ku nan por a hasi e trabou. Henter nan kurason, henter nan kurason nan a entregá na Kristu, ke men nan tabata ke, ke men ta tin dòbel no, esaki si no, no, nan a entregá kompletamente, anto entrega mester ta total, mi ta komprondé, asina ke men, Sin reserva. Dios tin, Asina sí, mes. Dios yuda Reserva nos, nada Dios no, yuda. entregué totalmente. Total. Mi Palabra, quiere Señor. compartí un versículo ku loke hermana Shanina puntra ei. Eigenlijk pa nos bira liber nos mester biba completamente door di Spiritu. Anto nos ta yena Romanonan capítulo ocho, unu ku dos, ke ta splika nos, P'esei awor, mi rumannan, no tin kondenashon pa esnan ku ta den Kristu Hesus. Dikon? Pasobra e lei di e spiritu di bida den Kristu Hesus a hasi mi liber di e lei di piká i di morto. Ke men manera nos rumannan a bisa wor i nos mester ta den Kristu. Nos mester arepentí, haña e duele di e pikánan ku nos ta ta hasi i berdaderamente bisa, Señor, bo sa, mi no ke ta hende bieu ayá ku ta ta hasi tur e maldatnan, pero berdaderamente mi ke reflehá bo karakter i mi ke ta liber. Anto pa mi ta liber, mi mester biba dor di e Spiritu di Cristo Jesus, pasobra yun dje kondenashonnan lo no konta mas pa mi. Ah, pasobra e lei di e Spiritu di bida den Cristo Jesus a hasi mi liber. Amen. Amen. Wak, ta p'esei mi ta laña bole ripití atrobe, e mensahe di e promé angel ta un mensahe práktiko. E no ta simplemente teoritiko. Ke men, e mensahe ta produsí un kambio den nos, òf e tin ku produsí un kambio den nos. Anto, sin e kambio ei, bo no por bai p'e di dos angel, bo no por bai p'e di tres i muchu ménos e di kuater. P'esei mi a pone ku Dios ta un Dios di òrdu, e ta traha den un sekuensia. Anto e sekuensia ta bo tin ku repentí, kombertí promé. Bo mester baha bebe awa manera kachó, si no bo ta bolbe bai kas. Bo komprendé? Si nos Amen. bai uni ku Babilonia, pasobra nos ta bai kas ku Babilonia. P'esei awe Dios, wak Dios ta hasi yamadanan aki serio pa su pueblo komprendé ku, ey, legumai e kosnan di mundu awor, e kon nan kaba nan di kaba. Entregá, permití Hesus drenta kambia, E ta hasi bo liber. Anto ora ku E hasi bo liber, esta Yu di hende, anto e ora bo por papia di libertat. Anto ora bo ta liber, bo por hasi otronan liber. A mir'é? Amen. Dus Amen. Brother, Sí. ami tambe ke bisa, pero ami ke pa, para ke tune parti kaminda brother a bisa ku ora ku el a bisa e persona e ke mi cosa den despues sí kaminda el a bisa ele ku e ta bai muri e Sí, tin dje Ezekiel, sinku Ezekiel. sí ma para ke tu hopi ne parti dikon paso en bèrdat den nos kas ta nifiká den iglesia aki kaminda nos ta Tambe, den tambe. kaminda nos ta aki nana nos mester laga e Babilonia ku tin kai bèrdat bèrdat ante Babilonia ei ta nos Sierto doktrinanan ku nos ta hasi mesun kos ke otronan ku nos no a laga ainda, kosnan ku ainda nos ta wantá na nan ku nos mester laga lòs, anto asina ei pa Dios por hasi e sobrá trabou pa nos por a bai pafó bai grita ke bos, pero si nos mes den nos mes nos ainda nos ta biba den e Babilonia. Nos no por hasi e trabou ku Dios a manda nos pa hasi. Anto mi no a mira e parti nunka einan. Juist. No, e entrega no ta total, nos no ta entrega total, nos ta keda. Hesus mes a manda nos Laodicea, ke men e kondishonnan di nos, ke men ya mi tin e bèrdat, mi ta mi ta mi ta mi ta tin e bèrdat, Ta wara saba. mi ta sí, anto ora bo ta kere ya bo ta bon, anto el a duna nos un kondishon miserabel, sunú, siegu, ke men ku nos tin ku eksaminá nos bida, nos kondishon bèrdat, anto e ora ei pa nos ta liber, anto ku nos por tene duru, entregá Cristo tur tur kos. Sí, Bo ta ta pensa, p'esei. ya, bo Ta ta den p'esei. Babilonia, Satanas a hinka nos den Babilonia, dependiendo di Babilonia, eh. Sí, sí. Anto, Hesus ta manda nos sali afó, pasobra e dependencia mester ta total riba Cristo, pasobra dado momento Babilonia poseshoná su mes riba e mundo aki. Juist. I si bo a keda den e sistema, bo ta, bo ta kaya den asina ei. Korekto. P'esei, p'esei Sí. Isaías a puntr'é, Kiko nan a mira den bo kas? Bo mira e pregunta ei? Ki nan mira ei den? Nan nan mira Cristo ei den i su bèrdat. Nan mira, dus awe Dios ta prueba e iglesia. E ta prueba nos riba nivel individual tambe. Bo manera, so e e e muri ku Ezekias ta bin muri, ta iglesia, ta e me ta bin muri. Aha, aha. E ta na un level personal, pero e ta na un level di iglesia tambe, tur dos. Pero, pero ta bon pa nos sa tambe, paso hopi hende ta bisa, bon ya, pa converti anto ta djawe pa mañan. Ta un proceso ta. E ta un proceso, pero nos mester, porque e ta cuminsa na nos mes. Nos mester ke pa Cristo Jesus por yuda nos den e proceso. Awo, hopi bia nos ta bisa, Señor, yuda nos. Pero kiko nos tambe ta hasi pa contribui cu Jesus? Pasobra nos tambe tin ku hasi algu di nos parti. Señor, mi ke ta liber, mi ke nase di nobo, pero, Señor, mi ke ta liber, pero mi mes tin ka mi mes den e kabuyanan pa mara mi kurpa. Kon mi por ta pidi bo si mi liber si mi mes tin ka mi mes den e kabuyanan? E mete un proseso ku enkele nos tin ku disidí e ta kuminsá na nos promé, pasobra Señor no ta fòrsa, na nos e ta kuminsá promé pa nos disidí ku sí, Señor, mi ke. Mi ke pa abo ta mi shon, e doño di mi kurason, e doño di mi bida, anto ku ami awor aki ta bai hasi mi mes kompletamente bashí, pa bo por yena mi ku bo spiritu, anto pa bo spiritu por obra den mi. Amen. Pasobra mientras tanto ku nos no dal e stap, Hesus ta respetá nos, ke men, e ta respetá nos boluntat liber, ke men stap ta nos tin ku dal nan. Amen. Esei ta nos, nos problema hopi bia. Ya, mi ke, mi ke si, pero e stap, kon ke dale. No, no. No, un ke, no, ku bo no ke dal e stap, un ke, mi ruman. Bo no ke. Pasobra ku bo ke un kos, bo ta bai p'e. Sí. Me ta asunto cuenti mi no ke dale sta. Bo no ke. No ta cuenti bo bo por ta bo por ta lou. Sea bo ta frio bo ta caliente. Ja, ja. Ke me Ke me eigenlijk rumannan e pica. Ata nos ta tene Babilonia, nos ta tene Babilonia, so por di Babilonia nos ta keda tene pasobra nos tin ki kiko bo ta kore ta einan bo ta bai. Anto kaminda tin un Cristo ta yama nos bin serka dje, pasobra ta un prepará, e ke prepará nos. Anto, Babilonia ta konfortabel. E enemigo ta laga nos, e ta keda tene nos. Pero e Cristo Pero ta awe nos ta bai konfia, awe. Babilonia tin hopi kos pa ofresé. Sí, sí, E, sí. e sistema di Babilonia òf e religion di Babilonia ta un un religion den libertat Pero libertat ku ta hiba na perdishon. No e liber, no e liber den Kristu. Ja. Awor hopi di nos a bisa nos ke ta liber, no ta berdad? Ja, Pero e ja. liber den Kristu aki ta diferente for dje libertat ku Babilonia ta ofresé. Juist. Pasobra Pero e libertat Babilonia, di eh, pero Babilonia e ta ofresé bo tur kos pa bo sinti bo den un konformidat, un religion dushi, ku na final bo ta wòrdu salbá tòg siendo den e religion aki. Den e brother, kereensia aki, pero den e pero práktika aki, brother, berdad? Babil, Babilonia ta ta religion, Babilonia ta henter un sistema establece riba e mundo aki toch? En ta en ta religion so, el a el a Sí, sí, no, no, coge maar henter. kwe, ma, ma, no, maar kwe eigenlijk, maar kwe, no, no e Babilonia fo so, hermana, ke men, e Babilonia ku nos, nos, ta- nos ta inke den nos mente mes. Ke men, Sí, e, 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 tambe. e, mi ke ta aki sí, mi, mi sa, mi, a, a, einan e parti ta bin atrobe di konvensí i konvertí. Mi ta konvensí ku esaki ta iglesia berdadero, Pero mi no ke entregá kompletamente na Dios, totalmente sin reserva na dje, siendo mi sa ku mi ta konvensí ku ta ki e kos ta. Anto ora ki mi ta hasi, mi ta infiltrá ku e práktika, pasobra ora nos ta papia di religion, religion ta un konhunta di kreensia, un konhunta di práktika. Ke men, mi ke kue e koi djaya bin kuné aki, pasobra mi sa ku aki sigur Te iglesia ku ta prediká e bèrdat esaki ta, Mi ke ku e ko djaya bin kuné aki. Ke a pasa ku Israel? Dios a saka Israel fo'i Egipto, pero Egipto no sali fi nan kurason. Batei, ke men, Dios a saka Lòt ku su famia for di Sodoma i Gomora, pero Lòt su kasá, e e e e e e sistema, e dulsura, tur e kosnan ei no a sali fo'i den dje. Anto e koe ta loke ku Dios ke traha riba nos awoki, saka e Babilonia kompletamente for den nos kurason. Riba de liber. Ke kompletu. Ke men tur su praktikanan, tur e konan ke tin di ofresé, tur e e bida di libertat, e libertinahe ku tur e tipo di kosnan ei, Dios ke sak'é, e ke limpia e alma di e kosnan ku Babilonia tin di ofresé. Bo mira ku e ta bis'é, Sali fo'i dje, mi pueblo. Dikon? Pasobra e kos ku Babilonia tin di ofresé ei, e ta hiba bo na piká. I piká ta kondusí bo na morto na final di tempu, mi rumannan. Rumannan, bon nochi. Mi ta di Hulanda, mi tin mas bisa algu? Sigur no. Mi nòmber ta Olga, Sharin a invitá mi. Mi ta bisa ta bon tur lokual e bròdernan ta bisa, pero ami a realisá ku hopi kos, no, kasi tur kos, mi no por hasi di mi mes. Mi ta rekonosé mi fayonan sí i mi ta bisa, Hesus, abo hasié den mi pa mi. Bo Spiritu Santu duna mi e forsa, e poder di Spiritu Santu den mi pa mi por dun'é. Pasobra mi ainda mi ta bisa, Tata, tuma mi kurason, pasobra ami mes no por duna bo. Abo guia mi, abo yuda mi den tur kos ku mi tin ku hasi tur dia. Anto asina mi ta realisa e ta bai. E ta bai. Amen. Pero ruman wak kua stap ruman a tuma? Señor, tuma mi kurason. Sí, sí. Pidiendo Señor, ya kaba e milager ta sosodiendo di nan. Sí, sí. Dikon paso einan bo ta hasiendo entrega. Señor, Amen. mi no ke keda den e kondishon aki. Señor, mi sa ku mi ta malu. Señor, mi sa ku mi tin debilidat ainda. Señor, mi a kai ayera. Señor, mi a papia un kos ku mi no mester a papia. Señor, mi a ofendé. Señor, transformá mi. Kambia mi. Pero no sinta kuné, siendo Señor ta si bo konsiente di dje, no sinta kuné. Ta p'esei ta bisa, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá i siña di mi. Ora bo bin serka mi, ora bo entregá mi e kos ei, awor bo tin ku bai siña di mi. Pasobra na siñando di mi, bo ta bai ta birando manera mi. Exactamente, exactamente. Sí, mi, bo ta, segun, awor ki mi ama ku e buki, Ta ke mi Desire of Ages pa mi bai lesa, pa mi bai bisa ku bai siña siña lesa mas di Hesus su bida. Anto segun bo ta keda wak na Hesus, kon Hesus su bida ta, anto asina bo ta bira pa e transforma bo manera e ta. Hello? Amen. Pero esei nos ta mira ku hermana dal e stap tòg pa bai serka Jesus. Ke men esei ta e parti ku nos tin ku hasi. No, e Amen. mes ta, e mes ta duna mi e forsa pa mi Amen. hasié, hermana. Sí, e ta duna mi e forsa pa mi hasié. Sí, pero nos tin ku rekonosé sí ku ta e tin ku hasié den nos. Amen. Mi rumannan, nos tin ku bai terminá awor, pasobra nos ta mira ya kaba ku nos a pasa dos ora eigenlijk. Anto nos tin ku bai terminá. Si rumannan ta kere bisa algu. Sí. E meskos ku e lès di e siman ku a terminá tras di lo, mi kier bisa nos riba djarason ku nos mester, sinembargo, ta habrí na su guiansa ora nos tuma desishonnan konsiente kada dia pa hasi loke nos sa ku ta bon i evitá loke nos sa ku ta malu. Amén. Mente buskando den nos forsa duná pa Dios. Amén. Pa bida mester ta ta habrí pa risibí. Amén. Amén. Asina mes. Ok, mi rumannan. Hermano Steven, nos tin ku bai terminá. Sí, sí. Nos suma agensia ku sali pa trabou tambe awor aki. Poder di Yes. Spiritu Santu. No, ta bon. Nos ta bai terminá nos resa. Sí, sí. Nos ta ban resa, rumannan. Amén. Tata di amor, nos ta agradecido y yama bo danki, Tata, ku nos por a pasa. Tempu ku den studio parando ketu riba e mensahe aki i e tres angelnan kon amplio ta, pero muchu mas, Señor, e sentro dje mensahe ta entrega total. Un entrega kompletu na bo sin reserva, Tata. Esei ta lokual ku a resaltá, Señor, den ter e tema djawe, ku ora nos ta entregá, Ora nos buta tur kos un banda pa sigui bo, abo lo usa nos, manera bo usa e treshen hòmbernan ei, pa asina Señor komo un instrument pa yama otronan for di skuridat na bo lus admirabel. Bendishoná rumannan ku a subi, kada un di nos awenochi i nos famianan nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Rumannan, take care. Bon nochi. Dios bendiciona bo, Sammy rumana. Dios bendiciona bo, Steven. Nochi. Danki pa e estudio. Danki pa e estudio, rumana. Ayo, Danki, rumana. brother Steven. Ayo. Bon nochi, doei. Doei. ATS, HDTV. Promé vakuna na Kòrsou ta un echo! Un aplauso di e sala aki. Públiko nutrí i naturalmente. Den e brasa di nos siudadano, Minister proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus 19. Bista profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal, di Beibel, i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di aber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinkor orario di Kòrsou i dies or djanochi orario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista Profétiko, Analisando e Pandemia. Bista Profétiko.